Alright. Everything is working. Let's continue Ace Combat 3, shall we? So we left off. Yeah, we started a new file, but we haven't gone anywhere with it yet. I think we hadn't actually done the first mission. So we're gonna start the next run. See how it goes. Get up to the first choice, make a different choice, and then also start saving at the choices, so we don't have to do everything again up to those choices. Which is what I should have done in the first place, honestly. Communication interrupted. Receiving emergency broadcast. ただいま入りましたニュースをお伝えします。Alright. So we check our search engine, we still have everything we found previously. So it's a continuation from the previous save. We just have to go through the missions again until we hit choice point. ゼネラルリソース側に対して大規模な軍事行動を開始した。我々ユーピオは両者の関係がこれ以上悪化することを避けるため、この行動を阻止すればならない。なお、ニューコム側が警告を無視した場合は実力行使もやむを得ない。諸君の働きに期待する。Splitting the saves, or whether it will demand I do every ending from the beginning. Yeah, I guess we'll find out. Well, let's go. Engage. It's still kind of wild to me that a game on the PS1 like this has the right analog stick support that it does. Because you'd find games on the PS2 that didn't have this level of analog support. Like when people say it's difficult to go back to the early 3D Grand Theft Autos, I think largely what they're talking about is due to the camera control. Because even by the time it came out in 2002, I think, it still didn't have that kind of full camera control on the right analog stick as standard. There we go. And the same is true of stuff like Kingdom Hearts 1 didn't have full analog control, didn't have right stick camera control, which you can feel the remnants of that even in 1.5 HD Remix. 同援部隊の鉄筋を確認した。直ちに迎撃態勢を取れ。Update target. Because the camera control was mapped to the shoulder buttons in that.
on. Next guys are almost here. Yeah, it's why when you play Kingdom Hearts Final Mix on the 1.5 HD Remix collection, there's only horizontal camera control even though it's on the right stick. Oh. Gotcha. Only in Jedi Starfighter. How you doing, Doc? 作戦の目的は達成された。今後も諸君の活躍には期待している。 Yeah, I think Jedi Starfighter does open with Mace Windu as the pilot at the start. But I might be getting confused with the Clone Wars game. There is definitely a Star Wars game where you play as Mace Windu and a Jedi Starfighter, though. あ、どうも。これはあなたに出す最初のメールになります。この戦いが続くのなら、きっとこれからはあなたと一緒に飛ぶことが増えるのかもしれない。今日のような飛び方なら、見える敵をあなたが思うように叩けばいいと思う。それではまた。 Hey, how you doing, Flame? You ready to do all the other endings today? You. あ、いた。 本日未明、我が軍の偵察部隊によってワイアポロ山脈のニューコム軍基地よりゼネラルリソースのエアウェイに対して電波妨害行為が行われていることが判明した。このニューコムの違反行為を阻止すべく基地周辺に配備されたジャミングレーダーを無力化せよ。
Okay, we're back. Okay, so let's see. Might have an answer to the question. I have a large PS2, but a battery is dead. Don't want to deal with replacing the battery. My general opinion on the PS2s is to prefer a fat model just because you can put a hard drive in it. As far as replacing the battery, I'm not entirely sure. The main things I've had to replace have been disk drives. And so, like, with the fat PS2, you can put a hard drive in it, use a memory card loaded with FreeMC boot, and then just start loading your games off hard drive. I generally, especially at this point, I try and avoid all of that with OPL. Programmed to just launch PS2 games directly from an installed hard drive, which the fat PS2 has that space. So I generally go with that because the first thing to fail is usually a disk drive anyway. But as far as batteries, no, I don't have any specific knowledge about the batteries. Slim models, my general thought with them is they're great for being compact, but the fat PS2 is generally better in every regard except that the slim PS2 just has the disc tray that opens up. You don't have to have it connected. There's a few games where that does matter. But not in a huge way. So if it's just a pet peeve, like, I'd say stick with the fat you've got. Engage. Now let's do it. Meow. Pull up.
Is Ace Combat really good? Yes, it is. Is the stream still dying? Yes, it is. Is it frustrating? Yes, it is. Bull's eye. Yes. Nice. Do the fucking stream properly, jeez. Nah, internet's been shit all day. So hope it holds out a little better as we go forward. Yeah, like generally I'd say more than anything stick with the fat. Unless you want the compactability of the slim. And like I say, I've been saying it for a long time, ever since I first did it. It worked really well. Like, definitely just look into picking up hard drive, an adapter to stick the hard drive into the PS2, and a free MC boot memory card. Just so you can continue to play your games even if the disk drive dies. Because the disk drive will be an element that will die soon enough. It gives you a lot more life in your PS2. In a way that Sony just isn't supporting. It's like, there's the thing of, Sony's put out the PS2 emulator on PS5 now with some new games. Like Sly Cooper, Tomb Raider Legend. What else was there? There was something else. And it's not good. It's really kind of a poor showing. And this is the only official way you're getting any kind of PS2 support. And it's kind of trash. So absolutely finish off. Absolutely just hold on to your PS2 if you don't have the option of emulation directly on your own end. And the best way to do that is with OPL and free MC boot with a hard drive. And there's also the big bonus you get after that of being able to actually play a lot of the games that you can't buy anymore because they are just stupidly overpriced. It's gonna be one of those days, isn't it? Not again.
Let's keep going for a little while, see if it evens out. Mission failed. Engage. Bullseye, pull up. Bullseye. Bullseye. Caution. Stall. Bullseye. If it evens out. Hope it evens out. Doesn't even out yet. Caution. Pull up. Bullseye. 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 作戦の成功を確認。引き続き火口部周辺の施設を総統せ。 Update target. Bullseye. Bullseye. Warning, missile alert. Bullseye. Bullseye. Oh no? There it is. Bullseye. Mission accomplished. And stream hasn't evened out. ようよ、結構見せてくれるな。サーフのエースにでもなるつもり？作戦の成功によりエアウェイの安全は保証された。 Yeah, and as far as PS2 stuff goes, like, it is frustrating. And, like, yeah, I got kind of interested when Sony announced they were putting out PS2 games on PS5, and it's a new emulator specifically for PS5, so it's not the one they've been using for PS2 games on PS4. 歴史に名を刻む。
ニューコムの勢いは And 弱 now っ it's てき just た come よう out だ and が it's 油断はできない。 not そこ good. で今後の展開に備え、ゼネラルリソースの部隊と共同の訓練飛行を行う運びとなった。 And like, 実戦ではないからといって手を抜くな。 someone who still likes playing a lot of the old games, as you can really tell while I'm sat here doing PS1 games all year, it really does make Xbox the better option, because their backwards compatibility system is much better, much friendlier. The fact that you can even like just play discs, play from discs, is also really nice. Oh. Yeah, how you doing, T? もっとぶつけるつもりでいい。ついてこい。Pumping this at high speed. Stream still hasn't evened out. ミサイルの誘導が効かん。比重で撃て。正確に狙え。実力を見せてみろ。推力に頼るな。空力を生かせ。勘ではなく、ハンドからマニューバーを読み取れ。 Remember Keith popping up in this mission in the last run, and then he popped up in a later mission and we killed him, and he had no dialogue in that mission at all. Bullseye. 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 Caution. Pull up. Caution. Pull up. Just Bullseye. hit level out. There it is. Bullseye. その腕、覚えておこう。 Ooh. 各機緊急指令。ゼネラルリソース領空内においてニューコム機による認可されていない化学物質の散布実験を確認。 Probably after the next Castlevania marathon and the Metal Gear Solid marathon. たくいい加減でお出ましときた。ニューコムのトンボども。
and the Final Fantasy marathon. タッチダウンさせるな。 Engage. That said, though, like, I'm down to continue the Ace Combat series, definitely. No, it's broadcasting at 60 teak, the internet's just dying. Stall. Caution. Stall. Caution. Stall. Bullseye. I'm just trying to hold out in the hopes that it'll even out at some point. Gotta hold on hope. Bullseye. Bullseye. Only I complain in the mecha streams. Bullseye. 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 Mission accomplished. この手際がユーピオの限界だな。ニューコムによる環境汚染を阻止できた。訓練飛行は無駄ではなかったようだな。まだ帰っフライトレポートのデータを見ました。不思議なことだけど、あなたの飛び方って最近Yeah, sure. I'm really curious about something. I'm gonna go back and try that mission again. 聞いたか今さっき割り込んでごめん。Try this one again. That thing it started with during Dijon. That was what popped up during the choice points last time. So what if I don't join Dijon?
I've got 60 on my side. We're probably gonna have to call this anyway. It's not holding at all. It's been almost an hour. まだまだ。このまま真っ黒になってほしいんだ。もっとぶつけるつもりでいい。Alright. ついてこい。Okay, he's doing better. Okay, see if it holds now. 次、射撃。休む暇ないぞ。ミサイルの誘導が効かん。比重で撃て。 Why is any actual difference for not following Dijon at all? Except that he actually gives you a compliment if you keep up with him, maybe? Okay, but it looks like the stream's starting to hold steady again though, so that's something. There they are. Alright, so now that it seems to be working, you guys want to refresh the stream. Probably put down the chat like that way. There you go. No, there's literally no difference whether you follow Dijon or not.
Engage. There's one. No, we're still under an hour in, so... Yeah, pre-roll is turned off for another 15 minutes, tick. That's why I do the pre-roll, the 3-minute pre-roll before we start. So you come in within the first hour and don't have to deal with it. I'm always thinking of you guys. Bullseye. Take you out. Bullseye. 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 Mission over. この手際がユーピオの限界だな。ニューコムによる環境 So yeah, refresh within the next, like, 10 minutes. Skip the pre-roll, lads. And then we can start actually talking properly. Alright, so I don't think there is actually a choice in this mission. Alright, so let's go do the thing. 海上移動としメガフロートにニューコムの機動艦隊が集結しつつある。ニューコムの体制が整う前にこれを叩く。なお、メガフロートには多数の民間施設が、また港湾区画には民間船舶が存在する。 How's everybody doing now that the stream's actually これ working? らへの被害を極力避けること。 シャークのエース、また会ったな。 Engage. Very deeper. And there they are. Eggman's robots. Listen to me, Sonic. Woo! Convoy. Caution. Pull up. Caution. Pull up. Bullseye.
Even out. Bolton. The radar's nice, but it could probably do with a north feature. Like a compass point on it, telling you which direction is north. Missile alert. Caution. Damage. Who the fuck did that? Caution. Pull up. Caution. Pull up. Bullseye. Here come newcomers. 目標の沈黙を確認。引き続き残存戦力の総投入すれ。 Update target. Yeah! Kill them all! Woo! Bullseye. You know what might be a good game to do? Gex 3D. I've never properly played Gex. I think we dabbled a little bit with the Nintendo 64 version at one point on stream, but like my main experience with Gex 3D is just a demo. That could be fun. Though I do know it doesn't actually have real analog control, it's just 8-directional control maps to the D-pad. It says it has analog support, but it's just the D-pad maps to the analog. Which I hate. Bullseye. Mission Woo! accomplished. 現在作戦遂行中の前期に伝える。クラークソン代表の停戦交渉により、ニューコムとゼネラルリソースの間に停戦協定が結ばれた。前期攻撃を中止し、帰還せよ。どうにも間の悪い話じゃないか。ここでの停戦など老人どもが決めたまやかし。時代はすでに変化を望んだ。そう思わないか。ディジョン。一度しか言わない。お前がこの世界で何かをしたいのなら、ユーピオはただの階段に過ぎない。もしその気があるのなら、このままゼネラルに来い。その勇気がお前にあるのなら、私が新しい道を作る。ゼネラルのエース気でも違ったの？ねえ、これ合わないの？こいつを移籍させる気か。危険だ。 Right, here's the first choice. 危険のない賭けなど。サーフのエース、どうする？ゼネラルに来るか？言ってはダメ。あなたはユーピオのパイロットなんだから。 Decide. Decide. There we go. よし、このままついてこい。空港に着陸するぞ。 Let's Land. land. Alright, so this is the first choice we get, and we took the other option last time. So presumably, like most, if not all, of the rest of the game is going to be different. Landing failed. How is landing failed? I landed. I didn't crash, I was 空 on the 港に着 runway. 陸するぞ。 Landing. Oh, landing failed. Go back up and do it again. Like, what?
I think the only real difference there is that I landed maybe 10 feet further up. Yes. Alright, here we go. General. 我がゼネラルグループへの入社を心から歓迎する。これからの君にはこの地球で最も巨大な多国籍複合企業体ゼネラルグループの一員としての誇りを胸に刻み、これまで以上の活躍をしてほしい。我々のグループは Well, that cut out quickly. こんばんは。ゼネラルニューストゥデイの時間、カール・ラーソンです。こんばんは、セリース・クリスティです。まず最初はフォートグレース空港に緊急着陸した戦闘機についての話題から。はい、お伝えします。昨日未明、ゼネラルリソースのフォートグレース空港上空に一機の戦闘機が突然現れ、数分後、第三滑走路に緊急着陸しました。当初は所属不明とも伝えられていた同機は、ゼネラルリソース航空警備保障による取り調べの結果、ユーピオ治安維持部隊所属の戦闘機と判明。この着陸の目的は、同機搭乗員のゼネラルリソースへの移籍とみられており、ゼネラルリソース航空警備保障では、現在も搭乗員から詳しい事情を聞いています。So that would be me. さて、皆さんの中にはこのニュースを聞き、なぜこの戦闘機はフォートグレース空港上空に現れるまで一度もゼネラルリソース側の警戒システムに発見されずに飛行できたのかと疑問に思う方もおられるのではないでしょうか。もしもこのようにして戦闘機が簡単に警戒システムをくぐり抜け、ゼネラルリソース側の空港に着陸することができるならば、我々は知らず知らずのうちに大変な危険と隣り合わせで暮らしているとも考えられますよね。はい、まさにその通りですね。そこで我々としてはゼネラルリソース本社に特別な取材許可を申請しました。その結果、今回はなんとゼネラルリソース防衛部隊隊長アビサル・ディジョン氏が先ほどビデオフォンを通じて我々の疑問に直接答えてくれました。それでは早速その模様を VTR でご覧ください。今回我々の警戒システムが作動しなかったのは、我々と着陸した戦闘機のパイロットとの間で事前に連絡を取った上でのあくまで計画的な着陸だったからであり、ゼネラルの防空には報道されているような問題は何も生じていませんので安心してください。今回のゴタゴタは空港に設置されたカメラの捉えた映像が一部の報道機関に流出してしまったのが発端と言えるでしょう。我々としてはこのような映像が流出していたことこそ大きな問題であると考えており、現在この原因を調査しています。ということは、この移籍劇は最初から計画的なものだったんですか？ゼネラルリソースとしてはユーピオとの協力関係もあるわけですから、この移籍劇は極秘のうちに終わらせたかったのでしょう。関係者からの話によると、着陸した戦闘機の搭乗員はとても優秀な人材のようですね。しかし同じゼネラルリソースのエースパイロットであり、ディジョン氏とは長年チームを組んでいるキース・ブライアン氏の意見を聞くと、どうやら微妙なズレがあるようです。ああ、例の戦闘機？いいか、大体がな、ユーピオの腰抜けの中でできるってだけのやつが我らがゼネラルのメンバーとして通用するか。まあとりあえずお手並み拝見ってとこだな。で、お前らちゃんと取材許可取ってんのか？まず私の言葉を信じ、強引な誘いに応じてくれたことを心から感謝している。君が見せたこれまでの活躍は
堕落したユーピオの駒にしておくにはあまりに惜しい腕だ。我々は今こそ変革の時を迎えようとしている。胸に大いなる理想を秘めて戦うべき時である。世界は時に血をもって変えなくては動かないものだ。私を信じてほしい。さて、今後君は私の直属部隊に配属される。Not even 君 pretending に that は he's not the イ bad ーグル guy. プラスとセイカーファルコンを用意してある。その腕を存分に生かしてもらおう。期待している。Here we go. New mission. 戦況が我々ゼネラルリソース優位に傾いているこの機に。Ah, here we go. New information. General Resources history. Present General Resource hold monopolies in manufacturing, agriculture, and aquaculture, and their reach extends even to the service sector and military-industrial complex. With a controlling share of virtually every industry, the scale of their operations continues to grow. Recently, several of General Resource Group's projects, such as the Continental Superhighway and the Subterranean Metropolis Plan and Geofront Plan, have been a source of excitement among the mass media, but they have also been the target of criticism by the environmental conservation group Global Wave for the environmental destruction caused in the wake of their development. General Resources enterprises range in scope from citywide urban planning down to clothing, stationery, and other daily necessities. As a result, it's often said that if something doesn't have a General Resource logo, it's hardly a thing. The GRDF is an acronym for the General Resource Defence Force, defence force held by General Resource Limited. Originally known as the Security Division, it was established with the motive of self-defence against anti-General Resource Group terrorists. In recent years, with General Resources' worldwide expansion and domination of the marketplace, they've been actively deployed for ends more aggressive than mere self-defence. Recently, their missions to keep rival organisation Newcom in check have become especially frequent for GRDF. Oh. 戦況が我々ゼネラルリソース優位に傾いているこの機に乗じ、ニューコムの航空基地を強襲する。停戦下での作戦行動となるため、攻撃開始後はニューコムはもとよりユーピオとも交戦状態に入ることは免れない。各員そのつもりで作戦に臨んでもらいたい。Alright, so we're seeing this from the other side that we saw last time, with them very specifically like, yeah, no, we're absolutely gonna violate the ceasefire. That's interesting. さあ、ニューコムの力とやらを見に行こうか。Engage. Rock and roll. ユーピオの過去など気にするな。もう君はゼネラルだろう。It really does have to be said, like, just how good Ace Combat 3 looks for the PS1. Spin around. Right, coming at them directly from a straight. Well, I'm almost dead, so I shouldn't do that again.
Wonder which of these paths is considered the hardest. Yeah. Oh, they're starting to sortie. Sortie? They're taking off.ニューコム戦闘部隊の離陸を確認。施設を含めこれら全てを破壊せよ。 Update target. Caution. Stall. I should restart this mission. This has gone horribly. さあニューコムの力とやらを見に行こうか。 Engage. Here we go. Warning, missile alert. Bullseye. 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 Caution. Pull up. Caution. Pull up. Danger. Bullseye. Damage. たくパイロットなんかやめちまえ。 All before they take off. Making a move for it. Caution. Bullseye. Caution. Damage. Caution. Pull up. Danger. There we go, got it. Mission accomplished. Huh. ニューコム航空基地を強襲することに成功した。 Success. また見せてくれたな。強引に上を説得し君を配属した私も嬉しい。しかしまだゼネラルの中にはユーピオから来た君を快く思っていない輩もいることは確かだ。ただこの調子であればやがて誰もが君を認めざるを得ない時が来るだろう。この紛争はますます激化する。我々の出番はまたすぐやってくる。それまでは翼を休めておいてくれ。では。 Alright. What next? 我々にとって科学の力は大いなる繁栄をもたらし多くの恩恵を与えてくれる。しかし同時に科学の暴走は Not 地球 rampant 環境の破 science. 壊や災害を引き起こし
人類全体を滅ぼすほどの力を秘めている。今回のレポートでもご覧いただいたように、ニューコムが掲げている科学者の夢は、ナノテクノロジーや宇宙開発、マイクロ波発電などという具体的な脅威となって人類全体を巻き込もうとしている。私たちグローバルウェイは何も新しい技術の全てを否定しているわけではありません。その証拠に私は車にも乗るし、スフィアのアカウントも取得しています。しかしニューコムの科学者たちは自分たちの夢を実現するためには手段を選ばない。ニューコムの科学者たちはゼネラルリソースで異端児集団と言われていたことからも分かるように、十分な実験期間も取らずに大規模な範囲で新しい技術を実用化しようとしている。その危険性に対して情報公開を求めて活動しているのです。そうです。私たちは何にでも反対することを生きがいにするような団体ではありません。それだけは分かってほしいと思っています。よう新入り、確かにお前の腕はゼネラルでも中の下ぐらいであることは認めてやる。だがな、リジョンにちょっとばかし気に入られているからってでかい顔はするな。お前と奴ではレベルが全く違う。俺にはまだ奴がどういうつもりでお前を直属の部下にしたのか理解できんのだ。お前が来る前でも俺と奴で十分だったんだ。Oh, he's jealous. まあそれは俺の気分だからお前が気にすることではないがな。お前がヘマをすればリジョンが責任をかぶるってことを忘れるなよ。じゃあ。もうキースからのメールは見ただろう。奴のことは気にしなくていい。奴と私はこれまでずっと二人でチームを組んできた間柄だ。まあいい腕を持っているし、ゼネラルでは屈指の実戦経験者ではある。ただその分思い込みの激しいやつで、今回の君をこちらに入れた件ではちょっとあった。気分屋のところもあるが、戦場では奴ほどの度胸があるパイロットはいない。奴と飛ぶのは君にとっていい経験になるだろう。それではまた上空で会うのを楽しみにしている。Anything new? Global Way. The World Environmental Organization actively protesting against global warming and destruction of climate caused by recent large-scale urban development. They advocate for environmental conservation with the way of the world is the way that we will go, way is the way. That's their slogan. Sphere, shortening of Electrosphere. Details, see the Electrosphere entry. 今回の作戦は海上移動都市メガフロートの制圧である。海上都市の体裁をとってはいるが、実質上はニューコム艦隊の作戦基地となっている。この基地が我々の脅威となる前に先制攻撃をかける。直ちに出撃し、メガフロート制御中枢施設を破壊せよ。Alright, I guess we're off. Here we go. Engage. Ridge Racer. Going in. Warning. Warning, missile alert. Bullseye. Warning, missile alert. Bullseye. Bullseye.
interested in the guns or our targets, not the missile launchers. Warning, missile alert. Bullseye. Damage. Bullseye. Caution. Pull up. が化学バトの管とは世も末だな。いい。裏口叩く前にフロートを叩け。Leave it with no automated defenses. Bullseye. Caution. Stall. Caution. Stall. Warning. Gotcha. Bullseye. Warning. Bullseye. Mission accomplished. Yeah. 制御中枢施設の破壊によってメガフロートの進行を抑えることができた。 Sounds like paranoia to me. 作戦はクリアした。どうやらキースとの連携もうまくできたようだ。奴も君の実力を評価していた。この調子でこれからも頼む。我々の戦いはまだ始まったばかりだ。メガフロートの一件でニューコム側もかなりの軍事力を持っていることが君にも分かっただろう。では。なんだ、まだ戻ってないのか。お前は戦いの基本がスピードにあることぐらいは知っているらしいな。どうやら俺は誤解していたようだ。俺は実力のあるやつを素直に認めるだけの度量はあるつもりでいる。今後もお前の実力を俺たちに見せてくれ。じゃあな、また連絡する。Yay. He got Keith's approval. Back into the sphere. ニューコムが元はゼネラルで異端の烙印を押された一部の科学者たちによって発展したことはよく知られています。しかしそのニューコムを古巣のゼネラルと肩を並べるほど巨大な組織にさせた優秀な科学者たちがなぜゼネラルでは異端とされていたのか、それについては今までも様々な説が入り乱れはっきりとしたことは分かりませんでした。しかしここにその謎を解く一つの手がかりになるような事実がついに明るみに出たのです。それはなんとその科学者たちが非道な人体実験を密かに行っていたのではないかという驚くべきものでした。これは先日から行われているグローバルウェイがニューコムバイオを提訴したいわゆるナノ公害訴訟の席上で原告側が証拠として提出した資料に記載されており、この SOC 文書には確かに人体実験が行われていたと取れる記述が存在します。急に割り込んですまなかった。ちょっと緊急で確認したいことがあってな。お前ならもしかしたらディジョンの行方を知ってるんじゃないかと思ったんだ。実はな、今日の午後から奴が正規のフライトプランを出さずに飛んでるらしいんだ。それはまあいいんだが、だった今新しい任務が俺たちに通達されて、もう時間か。仕方がない。今回は俺とお前だけで任務を遂行する。作戦の詳細は空に上がるまでにチェックしておけ。では頼んだ。Here we go. I could list these by new, that'd be. ニューコムの生産能力を低下させるためエネルギープラント区域に対し
夜間強襲作戦を決行する。電力供給の要であるマイクロ波発電所を破壊すれば敵戦力に多大なる損害を与えることになる。ただし作戦区域はマイクロ波による電波干渉のためミサイルの誘導が効かないことが予想される。その場合は機銃による直接攻撃を行うしかない。諸君の技量ならば戦果は十分に期待できるものと信じている。健闘を祈る。Take our keys at a shelter? Wasn't aware that's something you generally do, T. Also, what if instead of missiles we just use bombs then? They don't use a guidance system, we just drop them. やはりディジョンは参加しない。初のコンビだ。Engage. Jump. Warning, missile alert. Missile alert. この施設にはミサイルの誘導が効かん。 Caution. 機銃で撃て。 Oh. That exploded a lot quicker than I expected it to. He didn't clean the can. Was not aware of that. やはりディジョンは参加しない。初のコンビだ。 And then more Baldur's Gate 3 later then? Engage. Nice. Warning, missile alert. Missile alert. この施設にはミサイルの誘導が効かん。機銃で撃て。 Here we go. Hold caution. Pull up. Alright, and there's the Jedi Temple in the center. Excellent. I'll be able to start watching your weekend streams again because I have not caught up on Baldur's Gate 3 enough to watch what you're doing there without spoiling it for myself. Bullseye. Any thoughts on what's going to follow for your stream of Saturdays? And I don't know what you call your Sundays, role-playing Sundays. Caution. Pull up. Was it multiplayer Baldur's Gate? Is that what we were planning after you'd done that? Bullseye. I don't remember. Yeah. Bullseye. お、いい調子だな。奴なしでもできる実力を見せてみろ。 Why isn't my plane blue? Update target. The core. Bullseye. Mission accomplished. よう、いい出来じゃないか。 Oh, Midnight 帰ったら Suns. 報道社員に自慢してやれ。 I should be almost definitely free to run Sundays. The question is going to be if anybody else is.
目標の破壊 and に whether せ or ず not you want to jump straight back ユー into コムの Baldur's 生産 Gate ライ 3  ンを after you've just 大 finished き it. く拡乱することができた。よう相棒、またいないのか。まあいいけど、今回はご苦労だった。全くいいコンビネーションだったな。これなら奴がまた無断欠勤しても安心だ。それにしても最近のディジョンはどっかおかしいんだ。お前心当たりないか。まあ奴 Yeah, の he's こと probably だ setting か up Ouroboros. どっかで女とでもイチャついてるんだろうけどな。Be released into the atmosphere during complete saturation. こちらはスフィア放送大学です。さて、今月の近代史への招待は政治と経済の交差点と題してお送りしています。第3回のテーマはゼネラルリソースの誕生とその台頭にスポットを当て、国家レベルでの政治と司法が権力構造の頂点だった時代がいかにして終焉を迎え、現在のような多国籍企業による企業権力の時代に突入したのかを探っていくことにしましょう。 He sounds so thrilled to be. しかしここで忘れてはならないのは、歴史を古代にまで遡ってみると、常に直接的な形ではないにしろ経済による何らかの権力構造はあったということです。宗教、司法、政治の影に隠れてはいても、我々人間が貨幣という流通方式を使用した時点で、時代の権力は経済状態の優劣に左右されていたと言えるでしょう。特に顕著なのは共産主義の衰退と資本主義の時代。それはまさに理想的な思想が経済によって駆逐された歴史的な瞬間ではないでしょうか。しかも今、時代はその経済でさえ脅かす科学技術の登場によってまた新たな火種を世界に広げているのです。今水面下では両者の間で現場を無視した権力抗争が続いているようだ。誰の目から見ても現状での停戦など愚か者のあがきに過ぎない。そんなことにも気づかないデスクワーク組らしい努力じゃないか。しかしそのような行為は時代が変革を求めている今、我々にとって全時代的な足かせに過ぎん。そう思わないか。我が部署は独自のルートでそんな奴らの息の根を止める情報を手に入れた。少し強引な痛みを伴う作業となるだろうが、誰かがやらねばならない。それが翼を持つ者の責任だ。我々の使命を果たすために行こう。後の命令に従い飛び立ってほしい。もう格納庫はチェックしたか。俺たちの部署に新しい2タイプの戦闘機が届いているそうだ。まあこれまでの戦闘機でも十分だったが、これからの戦いに備えて新装備の機体を試しておくべきだな。いやいや、技術部の連中も本腰入れてきたようだな。奴らのデータ採集でも手伝ってやるとするか。Alright. Anything new? No. ニューコム空域に向かって隠密飛行中の機体の動きを捉えた。ニューコム側にとって重要な情報を握る人物が登場しており、その接触はぜひとも阻止しておかなければならない。なお少数ではあるが護衛機の存在を確認しており、交戦も予想され、速やかに行動し任務を遂行してもらいたい。 Huh. Is this the escort? Oh god, what was his name? The delegate?
Is Fiona? A raptor? As if it's the case, then why is it when I was the escort, I was the only person? Yeah, looks like it. やはり落とすしかないな。敵の護衛は少数だ。手短に決める。寝首をかくようで乗らないがな。その甘さが破滅を招く。逃がすかよ。I guess we're shooting them down this time. Yep, there she is, Fiona. And Rena. 俺は気分じゃない。撃てないな。では君が撃て。偽りの平和を願う者だ。目覚めがいい。 Missile alert. Missile alert. Caution. Damage. But they're hitting nasty. Missile alert. Caution. Damage. Warning. Bullseye. There it is. Although we already know from last time we did this on the other side, even if we hadn't shot them down, UPO would have ordered them shot down themselves. 作戦任務終了だ。空中給油を許可する。給油ブーム接続位置まで前進してください。 So there's something going on with that train. Refueling complete.「作戦は成功した。ニューコムは有益な人材を失って混乱している模様だ。 Hmm. 気分はどうだ。鈍重な大型機の撃墜は確かに後味は悪いだろう。しかし我々は必要な時に血を見るのをためらってはいけない。この刺激は必ず世界中のダミンを貪る連中にも現実の叫びとして届くだろう。まだまだ我々の叫びは続く。この世界を変えるまでだ。君には私を信じてほしい。それだけだ。おい、気がついているか。最近の命令内容。どうやらディジョンが関わってるらしいって話なんだ。なんか雲行きが怪しいと思わないか。俺も少し奴の近辺を調べてみるが、お前も気がついたことがあったら俺に教えてくれ。頼んだ。Hmm. それじゃあまたな。Communication interrupted. Receiving emergency broadcast. Okay. すべての配信コマンドを通じてニュース速報をお伝えします。
ユーピオの代表議員で先のゼネラルリソースとニューコムに Yeah, よ that る guy. フェイスパーク紛争でも両者の代表を平和的な解決のテーブルに座らせた功労者として知られるガブリエル・ W ・クラークソン代表を乗せたユーピオ専用機の墜落がつい先ほ It's ど確認さ interesting れた because 模 it 様で seems す。 like the only people who 現 didn't 場 want は him shot ランバ down ート then 地区付 is 近の山中 Newcom. で半径5キロにわたって専用機のものとみられる残骸が散乱しています。乗員乗客の安否については機体の損傷度から見ても絶望的な見通しです。現場では地元警察とユーピオが協力し現場付近での捜索活動を続けています。同機は今日午後1時ユーピオ本部のあるニューアーク空港からクラークソン代表を乗せ離陸、メリトン地域緊張緩和協議会が開催されるケイプレイニー空港に向かう途中でした。墜落の原因についてユーピオでは同機のフライトレコーダーが回収されるのを待ち救命を急ぎたいとのこと。特別専用機の墜落というショッキングなニュースについて同機の整備と警備を担当していたユーピオ治安維持部隊のパーク司令はまだ信じられない、これから自分も現地に向かい代表の捜索指揮を取るつもりだ、墜落の原因についても一刻も早く究明したいとのコメントを発表。あまりに突然の出来事に困惑の表情を隠しきれない様子でした。前回の事件によって我々の意思はユーピオに限らずニューコムにも確かに届いたようだ。彼らは最新の高高度攻撃機を使った戦闘に打って出た。しかも我々の持つこれまでのエアロコフィンが自力でその高度まで到達できないこともすでに確認済みだ。そこで君には今回の作戦用に特殊機体を緊急に用意した。高高度までロケットを使って打ち上げられ、成層圏ギリギリから降下し、自分たちのテクノロジーに頼り油断している彼らを上から叩いてほしい。私は基地を護衛、ヒースは下から彼らを襲撃し挟み撃ちにするつもりだ。これは確かにかつてないタイプの作戦ではある。しかしテクノロジーを売り物にするニューコムを本気で相手にする以上、これからはゼネラルでの常識など通用しない場面も増えるだろう。それは越えねばならない壁だ。君にはその力があると信じている。それにしても呆れた話だ。科学バカ連中も無茶するが、こっちも相当の無茶を考えたもんだな。俺たちはアストロノーツじゃないってことだよ。ま、下からの攻撃は俺に任せて打ち上げ花火に乗ってくれ。それじゃ任せた。So the way it sounds like they're shooting me up and I'm gonna fall down means I would have only one shot at taking out the targets before they're just out of my range. Patent dispute. Conflict started by Nukem Inc. in the name of retaliation, General Resource Limited, launching intercontinental ballistic missiles that passed near Nukem space facility located in the Corona Islands. I said a bunch of that wrong. General Resource Limited denies claims that they performed any intercontinental ballistic missile test. Thanks to the efforts of the pacifist Mr. Gabriel W. Clarkson, the conflict reached a temporary ceasefire, but beneath the surface the situation worsened. With the assassination of Mr. Clarkson, it fell into war. The name comes from the fact that General Resource Limited advanced on the Payton region, part of Newcoming's economic sphere of influence. 先の作戦に対しニューコムが報復攻撃を展開してきた。すでに先発隊が迎撃に向かったが、敵の高高度攻撃機を相手に苦戦を強いられている。そこで増援部隊として新たに用意した特殊機体で出撃。この高高度攻撃機を撃墜してもらいたい。Blackbird. Alright, here we go. In the Blackbird.12A に射出準備クリア。射出。
イトレベル50、フライトレベル100、フライトレベル150、フライトレベル200、フライトレベル250、フライトレベル300、ブースター分離。フライトレベル350、機体安定確認。迎撃態勢を取れ。タコの乗り心地はどうだ？上からの眺めはさぞかし爽快だろう。 Oh, I can't see shit. Entering stratosphere. 高高度攻撃機から5機が発射された。これらに十分注意し、迎撃態勢を取れ。上を取られた。まずったか。 This isn't black.すまん。フォロー頼む。いやダメだ。自力でなんとか逃げ切れキース。作戦はあの上のやつを落とすことを優先する。わかったよ。いや落ちる。Update target. Didn't even take him out. There it is. And they're still even higher. くそ、落ちるかよ、この俺が。 Bullseye. Bingo. 誰か、頼む。後ろ。おっ。 ブラックアウトか。 Bullseye. I feel like I'm fighting this just to stay in the air. Bullseye. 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 Mission accomplished. And Keith's probably dead. どうやら自力で生き残らせてもらったようだな。みんなすまなかった。らしくないセリフだなキース。これより帰還する。 Alright. では着陸する。 Landing. Yeah, sure. Let me just manually land in this experimental aircraft. See how well this goes.
Well, I made it. ニューコムの迎撃に成功した。素早い作戦の遂行を評価する。今回は本当にご苦労だった。キースの一件だがな。あれはいい判断だった。奴もあれぐらいで死ぬような腕ではないしな。それにしても最近の君には驚かされる。ブラックバードにしてもよくぞ乗りこなした。これからも私の右腕として存分にその力を見せてくれ。期待している。では。Electrosphere. 今日は予定されていた内容を大幅に変更して、現在 NUN 新国際連合本部で行われているユーピオ代表ギルバート・パーク氏の緊急記者会見の模様を生中継でお送りします。今回の会見はますます激化する最近のゼネラルリソースとニューコムの紛争に対してユーピオとしての立場を明確にするために開かれたもので、今では半ば形骸化してしまっている治安維持活動に対し一般から多数寄せられている抗議に応える形で、中継がつながったようです。ではご覧ください。よって皆さんよくご存知のように、今や両者間の争いはすでに紛争というレベルを超え、有事や全土に広がっております。もはや我々ユーピオのような NUN 管轄に属する治安維持活動では事態を収拾することは不可能です。これが誠に遺憾ではありますが、常にさまざまな国際紛争の最前線の現場に立ち続けてきた我々の公式の見解であります。まさに時代は変わったのです。かつてのような対話による解決の時代はもはや終焉を迎え、我々ユーピオいや NUN 全体にとっても行動の時が来たのだと。今後の我々はそのような自覚を胸に、かつてないほどの大胆な行動を勇気を持って実行していく所存であります。つきましては、国民の皆様にも我々の立場を十分にご理解していただき、あんたらこの全面戦争でどちらかに加担するというつもりか。人殺しでもするってきた。態度が火に油を注いでいるんじゃないのか。Sounds like it. パークか。奴の欲深さと身軽さには敬服するしかないな。奴こそまさに人間の業そのものだ。私利私欲、自分の地位のためなら治安維持の名を語り、戦争という人殺しですら喜んで取引の材料にする。人の欲とはかくも愚かなものだと思わないか。しかしどんな人間も己の肉体が滅ぶまでこの欲からは逃れられないのだからな。まさにこの世は生き地獄としか言いようがない。私はそんな全世界にはびこる Got the crazy eyes, he's doing the crazy や talk. らねばならない。それはゼネラルの一社員としての義務、業務を超越した崇高なる目的である。君にこんなことを話すのも、今回の作戦は通常の業務を逸脱した行動となるからだ。近々ニューコムでロケットの打ち上げが計画されている情報をつかんだ。その隙に空挺部隊アントリオンを送り、ニューコムのテクノロジーをごっそりいただく。アントリオンの援軍申請に関しても上から直に認められている。私は信じている。この目的には義があることを。それでは。Okay. Yeah, as far as the UPO's stance, it sounds like rather than trying to keep the peace now, they're essentially, at best, going to become a third side in the war, attacking both sides in the name of peace. And lying.
MCVs, maneuver combat vehicles developed for land combat by General Resource Limited. The name refers to the animal. OSL, abbreviation for Orbital Space Laser, developed by Dr. R. Hernandez. This laser weapon is installed on military satellites. Space lasers. Space light. Watch out for the space light. アントリオンで基地を占拠。援護しろ。 Intercept. Let's do it. Bullseye. Caution. Pull up. Bullseye. Bullseye. 対突勝。至急援護願います。 Bullseye. 対突勝。至急援護願います。 Bingo. Should be a good curvature. There we go. Bullseye. 対突勝。至急援護願います。 Bullseye. Bullseye. 対突勝。至急援護願います。 Caution. Bullseye. Bullseye. Oh, is that the rocket I ended up piloting in the Newcom? What? 緊急事態だ。あのロケットが軌道に乗ると我々は多大なダメージを受ける。直ちに撃墜せよ。 Alright. Update target. 迷うな。追え。 Bullseye. Mission accomplished. Hey, Panda. Oh, so you're lurking is what you mean. That's fair enough. Appreciate you being here. ニューコムのロケット打ち上げ目的は我が社の軌道上レーザー攻撃衛星の破壊だったようだ。また宇宙開発基地を占拠することにも成功した。詳細報告に期待する。準備はこれで全てが完了した。それも君の力があってこそのものだ。これまでの活躍、心から感謝している。すでに時は近い。この私が秘めたる目的に関しての詳細は追って伝える。今は短い休息を取ってほしい。Suspicious Asian. And we're back. 続きまして本日の午後3時56分、ゼネラルリソースのアルデア・カルロス・ナシメント常務が急性心不全のため亡くなりました。75歳でした。ナシメント常務はここ数年にわたって数回の心臓移植を受けていたそうです。つい最近も同社が開発した人工心臓を自らの希望で移植していたとのこと。死因もどうやら人工心臓のネットワークに接続されていた自動制御プログラムが
何らかの原因で暴走したことによるものとみられ、関係者の間でも大きな波紋を呼んでいます。But then the 事故 kind の of thing 他 that に could テロの可能性 possibly も be 含め、 engineered. 同社では大規模な調査が現在も行われています。繰り返しお伝えします。たった今入った情報によりますと、 Streaming data. Warning. Message cannot be saved. 今君が見ているこの録画メッセージはゼネラルの上司として伝えるものではない。あくまでも個人的なものだ。これを見て君が何を判断するのかは君次第だ。私はユーピオから君を誘ったことを今でも誇りに思っている。君のこれまでの働きには本当に驚かされた。それは私の予想をはるかに超えたものだった。君はこの世界で唯一私を消すことができる可能性を持ったパイロットだろう。だからこそ私は君が敵となる前にこのメッセージを伝えるわけだ。話は極めてシンプルだ。私と私に賛同する者たちはあと数日後に決起し、この世界に革命による変革を示す。この決起に賛同するメンバーにはゼネラル、ニューコム、ユーピオから選抜されたエースが揃っている。その誰もが次の世界を自らの手で切り開こうと志す頼もしい若き力だ。君もこの世界を見渡してみるといい。巨大な富の上でダ民を貪り続けるゼネラル、そのおこぼれで生き残ろうと必死なユーピオ、科学という名の欲で新たな富をつかもうとするニューコム。奴らの握る経済力という権力を前にして戦いを放棄した政治や司法といった前時代のルールとも。そしていつの時代でも人間は欲のためにしか生きる術を学べない愚かな生き物でしかないのか。どんな人間でも夢が希望となり理想が現実として叶うと欲が生まれる。その欲を目の前にしたら夢などは捨てられた猫のように同情と慈悲から来る自己満足でしかない。しかしこの人間が全ての欲を捨てることのできる唯一の手段を私だけが知っている。そう、本当の私にはすでに肉体など存在していない。今君が見ている私の姿はかつて私自身のデータが構築された頃の記録を再現しているだけなのだ。君もサブリメーションという言葉を知っているだろう。人間の精神や心、魂といった物理的な存在ではない情報だけを抽出し、電子によるネットワーク上で生命として起動させる技術だ。そしてこの技術によって肉体を捨てて生まれ変わった今の私には確かに欲がない。あるのはこの世界を食い潰そうとしている人類どもに私と同じ処置を施そうという革命への意志だけである。だからこそ私は私の革命によってまだ誰も成し得なかった新世界を築く自信がある。私を信じてほしい。そして君にもこの来たるべき我々の時代に参加してほしいと心から願っている。すでに世界は我々の手の内にある。君からの喜ぶべき回答を待っている。それでは次は今という名の未来で会おう。 End of file. Connection terminated. Okay. Connection cannot be restored. なあ、ナシメントの件どっかおかしくないか。ここ最近まるで誰かが俺たちとニューコムをどうにかして全面戦争に持ってきたがっているとしか思えない。まったく誰が何のためにこんなことを。どう考えたってこんな偶然が何度も続くなんておかしいんじゃないか。なあ、そう思うだろう。もちろん俺たちがいくらそんなことを言ってもただの戦闘機乗りには世界が変えられるってわけでもないだろうけどな。ああ、そうだ。今回の任務は久しぶりにディジョンも揃って登場だ。だから
いろいろあるけど、まあ楽しくやろうぜ。 Bijan's joining us, but he's left his body, so this is going to be interesting. This will be where he makes his move. Alde Carlos Nascimento. On July 21st, 1994, graduated from Beijing University's economic program in 1999. Joined General Resource Limited the same year, currently Executive Director of General Resource Limited. ペトロル沿岸でニューコムのものと思われる潜水艦の動きが活発になっているとの報告が入った。その行動データから見て沿岸付近に補給用のドックがあると推定される。おそらくはフィヨルド地形を利用し巧みに隠蔽されているに違いない。この基地を探し出し殲滅することが今回の任務である。Oh, the Raptor's not let me down yet. Here we go. Engage. 先ほどの返事、答えを考えておけよ。いいぞ。何わけのわからないこと言ってんだ。いいから戦闘に集中しろ。すぐフィヨルドだ。 Follow the trail. How is this going? Those are missiles. I thought I got spread bombs. Warning. Missile alert. Oh, I have both. Alright. Really makes you miss the quick turn function in Ace Combat 7. You're lined up properly. And one more set.
Double whammy. Mission accomplished. Don't make a choice. 例の答えをここで聞かせてもらう。いいか、よく聞いてくれ。これより私はこの戦線から一気に離脱する。もしも私を信じるのならこのまま後についてこい。なんだとふざけるな。貴様本気でおかしいんじゃないか。敵前逃亡だぞ。いいのか。もし離脱するならこの俺が貴様を落とすぞ。キース、すまない。だが私は自分が進むべき道を行く。ここでお前とのチームは解散だ。昔は楽しかった。じゃあな、行くぞ。Decide. Hey, there it is. ありがとう。だが必ず来てくれると信じていた。あれが我らが母艦空中空港スフィルだ。 Docking. First try.「君の覚悟、このアビサルディジョン確かに受け止めた。我らはウロボロス。その名は自分の尾を噛む蛇を指し、我が終わりこそ我が始めの意。自分で自分を生み出し婚姻させ滅ぼす。そして我らはまた不死。 It's interesting that the Ouroboros is a symbol of everlasting rebirth. The beginning is the end is the beginning. I've always taken it as a symbol of 終わりという名の self-destruction. 始まりを目指し、始まりという名の終わりへと旅立つ時が来た。 Separate save file.はい、こちらはポートエドワーズ上空まで数キロを飛んでいるところでご覧になれますでしょうか。ポートエドワーズから黒煙がいくつも上がっています。その上空ではニューコム、ゼネラルリソース両企業の基地より出撃した多数の戦闘機の姿が。あ、また爆発です。ものすごい音がしました。皆さんに私の声が届いて。はい、スタジオです。ここでもう一度今までの情報を整理し繰り返しお伝えすることにしましょう。本日午後ユージアのポートエドワーズでゼネラルリソースとニューコムが交戦状態に突入しました。そしてその戦いは現在も続いています。 NUN 新国際連合では事態を解決するためユーピオの治安維持部隊の派遣を決定。ゼネラルリソース系列の報道機関では現在放送内容についてキーワード検閲が配信システムに組み込まれたとの発表がありました。このような大規模な報道規制が施行されるのは初めてのことです。現在この番組は独立系パーソナルベースの放送局からお送りしています。それではここで我々が独自に傍受した映像を無検閲でご覧いただきます。すでに我々は全ての人類に限界を超えてもらうための技術を持ち、その準備もできている。
肉体を捨てよ。これは生命を解放するために行われる革命である。今こそここに我々は宣言しよう。全人類のサブリメーション、それこそが我々の生命を次世代に進化させる唯一無二の真実である。この技術は夢ではない。その証拠に一つの例をご覧いただくことにしよう。ディジョン。この男は10年前にゼネラルリソースの謀略によって完全に肉体を失っているにもかかわらず、エレクトロスフィアで生命として今も確かに存在している。そう、もともと我々全てが平等に秘めている生命、精神、意識という名で呼ばれてきた力で構成される意志は、肉体などといった脆弱な存在を限界とはしていなかったのだ。そしてこの事実を我々は有史以前から知識として伝承してきた。歴史を振り返ってみるまでもない。肉体の限界を持たない生命の存在について我々はこう変換していた。それこそは新たな人類の姿である。そして人類史上最初に肉体を持たない生命として生まれ変わったビジョン。我々は彼を始まりの指導者として迎え、この革命を実行する。それでは我らがウロボロスの指導者アビサル・ディジョンを紹介しよう。我々の決起を多くの人々はまだ誤解していることだろう。確かに現時点で人々が目にしているものは人類にとっておなじみの殺し合いに過ぎないからだ。ただこれだけは言っておこう。ゼネラルリソース、ニューコム、ユーピオといった組織が保持している軍隊とたった今も行われている交戦は我々が望む革命にとって入り口。そう、我々にとって真実の敵とはゼネラルリソース、ニューコム、ましてユーピオなどといった権力ではない。Okay. この革命が完成するとき、我々が、いや人類全体が掴むものはこのような権力ではない。久しぶりですね。覚えている？サーフで一緒だったレナです。まさかこんな形でまたあなたに会えるなんて。So you're defective from Cooper. でもどこかで私、きっとあなたもこの彼の戦いに参加してくれるような気がしていたのかもしれない。ねえ、私たち二人が似てるってあの頃メールで言ったことがあったよね。あの時はなんであんなことをって自分でもわからなかった。でもあの気持ちはきっと今日のことを教えてくれていたのかな。辛い戦いになってしまったけど、お互い彼のために自分の翼を精一杯役に立てましょう。我らがウロボロスの意志、それはこの世界をつなぐあまたのメディアを使い、すでに十分すぎるほど告げることができた。残すは実践あるのみ。そう、誰のためでもない我々自身が各々の翼によって地上から空を見上げることしかできぬ奴らに知らしめてやろうではないか。すでにナシメントという名の前時代のルールは私が葬っておいた。そして次は
科学という名で新たな富を貪ろうとしている輩に制裁を。君には最新鋭のエアロコフィンゲームを用意しておいた。さあ飛べ、ウロボロスのしもべたち。Okay. A little surprised to see Raina here, but it does explain why we ended up facing off last time. Leaving UPO, we had no contact with her, and all of a sudden she was Shaun at the end. Look at the stats on that bad boy. Here we go. これから破壊するべき目標をこちらから指定する。速やかにこの世界から抹殺せよ。健闘を祈る。Engage. That looks great. The freeway, really? What are we, just terrorists now? This really does just seem like terrorism. Damage.
generally pretty good. All right. What? What? Don't let him get away. Mission accomplished. これでまた一つ我々は未来への扉をこじ開けたな。これより帰還する。あとはメガフロートを沈めるだけだ。Alright, so Mega Flow, I think, was the first mission we had after joining Ouroboros last time. See if Cynthia's here now. Was it to destroy it or was it to defend? I've been to defend it. I don't remember. Oh no, it was to defend it, wasn't it? We defected at this point. Had we? I don't remember. Yoshi, ゼネラルも落ち、ニューコムも沈んだな。最後は分かっているだろう。とりあえず完成。ね、もういいわよ。ねえ、もういいわよ。おい、君、本当に寝ちゃったの？おはよう。終わったのか。成功よ。だったら早いとこ頭についてるこの邪魔なやつを取ってくれ。はいはい。君のコピーはもうあっちで起動してる。そうか。ほら見て、このカメラこっちを見てる。誰だ。ヨコ、もう終わったんだろう。ちょっと真面目に後にしなさい。
ゃない。よここはなんだこいつらは。爆破する気か。ターゲットは確認したか。2人しかいません。よし、負け添えはあの男だけで十分。あと30秒。撤収。テロか。ヨーコ逃げろ。ヨーコダメだ、聞こえない。ヨーコ早く気づいてくれ。ヨーコなぜ俺はまだ死んでいないんだ。ヨーコ、お前は俺に何をしたんだ。どうした？大丈夫か？混乱した勇気を叩くぞ。I have no idea what that was. さあ行くか。お前にとって始まりであり終わりの場所へ。 Engage. Bullseye. Warning. Missile alert. Hey, Ninja. Come on. Boom. Wait for me. Warning. Bullseye. Bullseye. Turn up. Yeah, I'm pretty sure we're terrorists now. Warning. Missile alert. Bullseye. Bullseye. ユーピオの地下空港に突入し、パークのいるユーピオ本部を潰す。 I'm going underground. Are they gonna let me do it? パークよ、聞こえているか。この漁夫の利高くつくと言っただろう。お前最初からそのつもりだったのか。そうだ、貴様の命をいただきに来た。 Clear to Cool. engage. Would have been helpful if you'd let me do it before. Caution. Pull up. Caution. Pull up. Caution. Pull up. I'm dead to rights, they wouldn't let me shoot him.
Yeah. ここは一体どこ？そこに眠るのは何？どこかで見たことのある部屋。でも知らない子？違う。 Is it right? 知っている。私はこの景色を確かに見た。でもいつ？そう、知ってる。これは記憶の記録。いつの間にか失われたはずのもの。失われたことは知ってる。でもなぜ今私が見ることができるの？そう、確かに私の笑顔。 Kind of scary. 誰がそこにいるの？ディジョ。そう、あなたに会うのが恥ずかしいからこんなことしたの。そして初めての翼、楽しい記憶。でもなんで嬉しいことを忘れてた？ディジョ、翼が私に命をくれた。あの人のためだったら何でもできた。いつ滅んでもいいと思っていた肉体なんてどんなになってもよかった。たったそれだけのことで彼が持っている翼を私も手にできるのなら。そして私はまた戻った。ビジョンのもとへ。でもこの記憶、私から奪ったのは誰？あ、そうか。それよりもこの記憶を蘇らせたのこそ誰？そこにいるのは誰？まさかそんなすべてあなただったの？助けて！ディジョー！頭に入ってくる人が。レナ、今わかった。そうだったのか。この接触、そして読み取り、そして消去だと。お前が最後の敵なのか。え？レナ、お前、彼女から私の記憶を消したな。お前ら仲間割れか。いいタイミングだったようだな、ディジョン。ならばここで俺の蹴りをつけさせてもらうぞ。キースか。ふざけるな、消えろ。そうだったのか。貴様の目的は最初からこれだったんだな。なぜ？誰なんだ？どこまで俺を舐める気だ。 Engage. Okay, so now we're fighting Reyna and we're against Dijon for poorly explained reasons.
legitimately don't understand what the hell that was supposed to be. Caution. Stall. 私誰なの？助けて。私昔邪魔だ。なんだ。レナ、くそ、ケース、貴様に何がわかる？分かりたくもない。俺はお前とお前の全てに。I'd like to understand. And maybe we shouldn't have given the super weapons to the mentally unstable girl. No good. Can't do it. Update target. Bullseye. 相棒。それじゃまたな。Update target. It's such a weird turn out of nowhere without a proper explanation. Like, yeah, you followed Dijon along ever since he first invited you, and now all of a sudden Reina has a breakdown and you're the enemy? Warning. Missile alert. Bullseye. Damage. Oh, this works out well in the end. Are you sure about that? Bullseye. Damage. But seriously, like, for the entire crux of the plot to change, and for us to be completely against what we've been following the entire time, they should have some better explanation for it. I don't understand why they're suddenly trying to kill me and what they're actually blaming me for. I wiped her memories or something? What? Bullseye. Warning. Missile alert. Bullseye.レナ、 Mission accomplished.
Oh, I did it. I'd love to have a proper explanation for this. Engage. But I know the end result of every path, regardless of which one you take and what the preceding events are. The end result is to destroy Dijon. And that's always the goal. But in the path where you actively follow him, I would have liked a better explanation for why you start fighting him. It's like the other paths, it's reasonable. He's the catalyst that sets off the events that change the course of the war. First in the escalation, violation of the ceasefire, then the arrival of Ouroboros, and the destruction of both General and Newcon. It makes sense in that regard, but when you're working with him, for it to all of a sudden turn around on you without a proper explanation is really irritating. Because right up until that moment, in that last couple of missions, he'd been praising you and considered you as someone he could trust. Like, he's always gonna subliminate himself, essentially destroy his body, turn himself into pure data. He's always going to be the main antagonist. And it's really that events proceed the same. Because your presence doesn't have an effect on the grand scheme. That's the point of it. ならばなぜこんな消し方をする？お前誰なんだ？もうここにはいられない。 Which itself can be fine. Like, one person doesn't have to be the grand scheme, the grand player on the table. Yep. Entering Electrosphere. Well, that's awkward because the Electrosphere is the data plane. I probably shouldn't be here. Hurt your eyes if you have any kind of motion sickness. Oh, like, seriously, probably actually avert your eyes if you have. Caution. Stall. Warning. Missile alert.
No, this is not any better if I do it in third person. Warning. Missile alert. Missile alert. Warning. Mission accomplished. Warning. そうか。 Warning. お前は サイモン Warning. だったのか。 I think I made it. 墜落した機体の回収がほぼ終了しているにもかかわらず、未だに生存者並びに遺体などの発見に至っておりません。事件の死亡者が搭乗していたとみられる機体のフライトレコーダーの発見と分析結果によって事件の詳細についての何か新しい情報が得られるまでこの戦闘の謎は解決されそうにはありません。 So, presumably I'm gonna be a wanted terrorist now. That's 2 ends. Ninja, you might have to refresh your the stream. I feel like you're quite far behind. Okay, so we go back to the point where we had the choice of going with Dijon or staying with General Resource. DOE, an acronym for Darkness of Enigma, codename for the military research project run in 2028 by General Resource, which involved the development of the next generation fighter, Night Raven, and cultivation of pilots planted with the optoneuron system. What's optoneuron? Oh, there's still 3 more to go. Artificial fiber optic neuron net, artificial neural net, and researched as part of the DOE plan initiated in 2028 by General Resources Limited, in order to enable more swift, accurate, and delicate piloting of fighter aircraft. Though through the development of this optoneuron, performance previously impossible with the old NSI standard became attainable. Supported by the next generation prototype Night Raven. However, numerous problems have also been by causing nerve cells and directly attaching an artificial fiber optic neural net. The pilot sustains an excessive amount of shock, which carries danger on the mental handicap and/or neural malfunction, quickly becoming a matter of life or death. It's impossible to create an attached adapter slot for artificial nerves, requiring the cable to be connected at all times to the exposed neighborhood. Although still in the experimental phase, as of 2031, current SAF pilot Rina Hirose has undergone surgical implants performed by General Resource Limited to be researched in. Let me try restarting stream, see if that gets you anywhere.
DOE Military Laboratory, a facility maintained by General Resource Limited for research on the DOE project begun in 2028. Once in 2030, an incident in research resulted in partial destruction of the building, but the facility was restored immediately after, and the DOE plan itself was continued at the facility until it was shut down by General Resource Limited in the year 2033. Yoko Martha, anyway. No idea who she is, and she hadn't popped up for us before that flashback. Born September 3rd, 1999, completed a doctorate in neurobiology from Maxwell University in 2025, joined General Resource the same year. Participated in the DOA project initiated in 2028, developing a fundamental theory of sublimation. Died due to an accident during research in 2030. Alright, destroy submarine. Engage. Alright, let's do this. 先ほどの返事、答えを考えておくよ。 So this is the mission where we get the choice to join Dijon or stay with General Resource. Yep. Yeah, give it a try now and then, just see if it does anything for you. Restarted the stream and it's working fine now at this point. We had a bunch of troubles early on and I was very close to just quitting. Testing. Hold it up. Better than 25 seconds. Excellent. So you join Ace Combat 3 Ninja. It might be more visually enjoyable for you guys if I was doing it like this. But I like first person view for this stuff. I was playing Ace Combat 7 entirely in first person as well. If you're not interested in the story ninja, you can always play the version released in the West that cut all of it out. You could very easily argue that the Western version, if you're just after the gameplay and aren't interested in the story or any of the branching paths or anything, that the Western version is fine for that. There's no multiple paths, so you end up doing more missions
finish the game than you would to finish a single path in this game. Because they just jumble them all about. There we go. Mission accomplished. Yeah, I played the Western version back in the day, and it was a lot of fun. It's what it's what introduced me to Ace Combat to begin with. Decide. Yeah, we've decided. Landing. Yeah, the story in Ace Combat games, though, is really weird. Because it's presented with you mostly as a bit player in all of them, and the world, you're looking at, like, wars that go on around you, and you're just a singular soldier in them. That was not a nice landing, I'm not even on the ground. Like, the wars that go on around you and you participate in specific conflicts on it. ニューコムの補給ドックの破壊に成功。艦隊の戦力を相当量削ることができた。しかし、リジョンの行動については詳細不明である。Like, it's a strange presentation. Even in Ace Combat 7, it's kind of like that, just without the branching paths. The war goes on around you and you're just a bit player in it. So it feels like you never have a full grasp of it. まさかニューコムにでも転職する気じゃねえだろうな。チーム解散とか抜かしやがって。こっちはな、とっくの昔にそう思ってたってな。相棒。くそ。何が起こってんだ。誰か教えてくれ。もやもやしてしょうがねえ。はい、こちらはポートエドワーズ上空まで数キロを飛んでいるところでご覧になれますでしょうか。ポートエドワーズから黒煙がいくつも上がっています。その上空ではニューコム、ゼネラルリソース両企業の基地より出撃した多数の戦闘機の姿が。あ、また爆発です。ものすごい音がしました。皆さんに私の声が届いて。はい、スタジオです。ここでもう一度今までの情報を整理し、繰り返しお伝えすることにしましょう。本日午後、ユージアのポートエドワーズでゼネラルリソースとニューコムが交戦状態に突入しました。そしてその戦いは現在も続いています。NUN 新国際連合では事態を解決するため、ユーピオの治安維持部隊の派遣を決定。 like you're the ace pilot ゼネラルリソース系列の報道 of 機 a 関では squadron, 現在放送内容につい but て at the end of the キーワ day ー you ド are 検閲 still が配 just 信システムに組み込まれたとの発表がありました。このような大規模な報道規制が施行されるのは初めてのことです。現在この番組はすでに言われ、それではいいか、よく聞け。 so you don't get the full story. 絶対に認めない。奴があのディジョンなわけがない。あれは俺の知ってる俺の相棒だった。ゼネラルのエースだった。俺の親友だった。俺の別人だ。奴はもうどこかで死んだ。あれは奴じゃない。だから俺は奴の名を語るあれを必ずこの手でこの世から消す。必ず。
ディジョンの放棄後、戦局は急激に悪化しつつある。混乱に乗じニューコムはメガフロートに艦隊を集結。 That's a lot of 同 targets. 時に空軍機の編隊も確認されている。これら戦力の殲滅が今回の任務だ。新たに最新鋭戦闘機ゲームを配備した。なお戦局の悪化により前線の情報が錯綜しており、これより先は十分なサポートができなくなる恐れがある。各員慎重に行動してもらいたい。Need to play the game. 何としてでも奴は俺がやるからな。 Engage. So this will be a long one. There's more targets than we've had in any other mission previously. こんな雑魚だらけじゃ奴にたどり着けん。こうなりゃ撃墜数を競うしかないな。いいか、俺より先に落ちるなよ。 Oh, we're actually having a competition. ほら、やられるぞ。 What's going on there? おはよ終わったのか。誰が何のために作ったのか。巻き添えはあの男だけで十分。う。ねえ、もういいわよ。お前は誰だ。おはよ Bullseye. この世界を知るがいい。俺に何をした。う。ほら見て、こっちを見てる。あと30秒。なぜ俺はまだ死んでいないんだ。君のコピーはあっちで起動してる。もう終わったんだろう。私が見える？俺と違う。お前は誰だ。私が見える。やめろ。やめろ。私が見える？いいよ。私が見える。まだ死んでいないんだ。私が見える？ Caution. Stall. Bullseye. Well, that was どうしたん awkward. だ。もっとしっかり飛べ。死にたいのか。 Bullseye. 逃がすかよ。 Warning. Warning. Missile alert. Bullseye damage. This new fight is pretty good though. Nice. Just keep on taking them down, eventually we'll run out of targets.
So looks like there's only 3 targets left, and Keith cannot possibly catch up to my kill count. I guess that was Keith's kill. メガフロートに入コム艦隊が集結した。直ちにこれらの機動艦隊を攻撃せよ。 Update target. How big is this map? Right, here we go. Caution. Bullseye. Caution. Damage. Bullseye. Missile alert. Bullseye. Missile alert. Missile alert. Caution. Bullseye. Actually, Tiger was right in front of me. That'd be nice. Missile alert. Bullseye. One missile alert. Bullseye. Bullseye. Hey, you just got it, Keith? Bullseye. Mission accomplished. Yeah. ニューコムの軍事勢力は大幅に弱体化した。見事な戦果だ。さすがだな。あの戦況で俺よりも撃墜数が勝るとはな。どうやら俺も奴の一件で頭に血が上りすぎたようだしな。お前のおかげで少し冷静になれた。しかしなあ、それでも奴との蹴りは俺が必ずつける。それだけは覚えておいてくれ。
Good way to get yourself killed, Keith.何？マイク。はい、皆さん。今私はメガフロートの上から中継をお送りしています。ウロボロスを名乗るクーデター一派の参加によってゼネラルリソース、ニューコム、ユーピオの四つどもえ状態となったこの紛争はじわじわとその戦闘範囲を広げ、いよいよこのメガフロートやジオフロント周辺の上空でも激しい争いが始まっています。実は先ほどもニューコムのものらしき戦闘機がメガフロートの上に墜落したようで、ここからは見ることはできなかったのですが、ドーンという大きな音だけは聞こえてきました。どうやら奴の空母はメガフロートに向かっているらしい。ただ今やうちの会社も指揮系統は全く機能していない。これからは俺の独断で奴らの空母へ向かうつもりでいる。この目でしっかり奴らがこれから何をする気なのか、そしてケリをつけるために。お前に無理に来いとは言わない。だがいつの間にかこんなものに巻き込まれた俺たちにとってのけじめだけはしっかりつけに行こう。これが最後のメールになるかもしれない。だから相棒、俺はあっちで待ってるからな。Alright. Here comes Night Raven again to destroy the Mega Float. Anything new? Last bit of Bayonetta, you mean like the last 2 hours of it? Because that last mission just takes too long. 緊急事態だ。ウロボロスの攻撃によってメガフロートは壊滅した。それもたった1機の戦闘機によってだ。問題の機体ナイトレーベンはメガフロート攻撃後、ウロボロスの実質的中枢であるスフィルナに帰還。おそらくは第二次攻撃に備え装備を整えているものと思われ。So what's that, like partway through the credits? 直ちに出撃し、このスフィルナを撃墜せよ。I'm gonna play the game. Honestly, like, watching Klim go through Bayonetta again and remembering the last time I went through Bayonetta, like, honestly, fuck a lot of Bayonetta. Scramble. Take off. Engage. Oh, it's on the map already? I thought we were going to load into another map. Yeah. Yeah, mine's changed too. Christ. Warning. Missile alert. Missile alert. It's like I say, like, Bayonetta 2 does a lot to just improve a lot of the ideas.
the quick time events in Bayonetta bother me for two reasons. One, they're so infrequent, so you're never prepared for them. Two, the timing on them's so strict, you get no time to be ready for them. And then three, if you fuck it up, they count that as a death. And it's like, no. Like, cool, I'm screwed out of a platinum medal because you've thrown a bullshit QTE at me right out of nowhere. Oh, fuck that. Like I say, Bayonetta 2 does a lot to mitigate a lot of the bullshit of that. But I might be misremembering Bayonetta 2 as well, though. I feel like it was better in that regard, but I only played Bayonetta 2 once years ago. I've not even played it on Switch. セビルナからナイトレーベンと戦闘機が脱出したのを確認した。直ちにこれを捕捉し追撃せよ。くそ、これがビジョンか。考えと言わねえや。あの黒いデカブツから落ち上がれや。Update target. Yeah. I don't want to oversell Bayonetta 2 when I might be misremembering it. Because I remember really enjoying Bayonetta 1. And then, like, that changed. And there's the fact that I started up Bayonetta 3. I think a huge amount out of that. Yeah, I absolutely understand. こそこそしやがって。おい、奴はジオフロントに逃げる気だぞ。ジオフロント内部に設置してある10個の災害用起爆システムを開放した。これら全てに機銃を撃ち込んで、ジオフロントを崩壊させ、ナイトレーベンを巻き込む作戦を敢行せよ。So we're just gonna kill everybody in here? Timer activated. Ah, shit. 俺が奴を食い止める。お前は起爆システムを。Bullseye. It was a solid game at the time, and, like, I think people were generally kind of disappointed with Devil May Cry 4 to an extent. But, like, my opinion, Devil May Cry 4 has gone higher over the years, definitely. I think general opinion has as well. Bull damage.
See, that's the thing, I think, with Devil May Cry 4. Devil May Cry 4 is potentially at its best with Dante, but you don't get enough of it. I remember when I went through the special edition, when the special edition came out and I picked it up on PS4. Like, enjoying playing as Nero, then I became Dante. And having so many more options at your disposal, felt like I was so much more varied, less restricted than when I was playing as Nero. To the point where I kind of resented it when I went back to Nero, and the main thing I was doing was just Devilbringer again. I think that's something Devil May Cry 5 absolutely improved. The Devil Breakers over the Devilbringer is like such an improvement. Because it adds so much variety. Because your ultimate goal more than anything is with Nero is always just to hit somebody with the Devilbringer. You're either hitting somebody with the Devilbringer, working to hit somebody with the Devilbringer, or you're purposely restricting yourself from using your most powerful ability. One thing I absolutely don't like about Bayonetta, though, is the way the weapons are acquired. Yeah, there's so much more variety in Devil May Cry 5. The Devilbringer helps, the Devil Breaker helps that. But even then, like, it feels like Nero's moveset's bigger. Pretty much, yeah. Yeah, I also never liked I never liked Bayonetta's weapon mechanism. The weapon they've used in Bayonetta's the Master Sword. And part of that is because, like, the sword, you're given 2 weapons over the course of the game, the rest of them you have to find pieces of. You're given the shotguns, which you'll probably never use, and the sword, because they're just straight in your path, you will find them. Anything else you have to go out of your way to find, and it's kind of irritating. I like the whip. I found the whip, and I really enjoy it. It's great for long-range enemies. So much for trapping it. まだ落ちないのか。なんてやつを作ったんだ。The Alpine portals are also awful. So many of them you'll find, and they can't be done until you get something from later in the game, which I think that's just poor design.誰？そこで私を見ているのはまさかなぜ今頃あなたが私の心で何をこれは私の記憶誰も知らないはずの私が自分でも忘れていたはず
なぜ今になってこんなことを思い出させるの。やめてやめて。 At some point, there was もう決めたんだから。 there was a thing a little while back, like I wanted to go through ビジョンの立 Bayonetta. つ翼を Just after I did the stream of it, I streamed the Switch version. もういい。 At some point, I wanted to go through the PC version もう and just 消えて get good at it. ここから Play it, practice it, get good, do stuff, find the weapons, unlock Shaun, これが yada yada yada. これ But が like, there is 本当の just such 姿 bullshit. だからもういい。 And じゃ it very easily またどこ feels か like a chore ね。 a lot of the time. どうした？また調子悪いのか？ナイトレーベンが再び姿を現した。動きから判断するに相当のダメージを受けているものと思われる。全機集中攻撃をかけてあの有翼の悪魔を叩き落としてもらいたい。 Yeah. 白員の軍を祈る。 Engage. Here we go. 成仏しやがれ。 後ろ気をつけろ。 来ないで。 I do remember enjoying Bayonetta 2, and I quite liked how the story felt like a good addition without being unnecessary. Warning. Like, I don't want to spoil it, but like, it felt Missile like alert. the story was worth existing in relation to the first game. Warning. Missile alert. Missile alert. Target damage. Warning. Yeah, we would talk about this during the Crash 3 stream, Warning. and one person had the hot take that if they couldn't get it on anything other than the Wii U, they shouldn't have released it to begin with, and it's like, that's just fucking dumb. It's unfortunate it was only on the Wii U, but understanding exactly why it was only on the Wii U, because nobody would Override. pay for it, Sega wouldn't fund it. ナイトレーベンと一緒に脱出したと思われるビジョンの戦闘機を確認した。この事件の鎮圧は諸君の双剣にかかっている。何としてでもあの悪魔に魂を負った男を仕留める。 Update target. Oh, there he is. Yeah, people act like Bayonetta 1 was like the second coming of Christ, and it wasn't a huge seller. It wasn't a huge hit. The PS3 version was bad. And Nintendo offering to fund Bayonetta 2 is the only reason it even exists. Oh, I had the PS3 version. PS3 version's how I played it. At this point, I've completed Bayonetta 3 times, I think. On PS3, Wii U, and Switch.
That's interesting. I haven't specifically heard that the 360 version's better than the PC or anything. I know in terms of like performance, PC is supposed to be above Wii U and Switch. And the Switch version, in terms of performance, is kind of disappointing. In that it's not really an upgrade over the Wii U version at all. Warning. Caution. Stall. Caution. Stall. Well, it's a similar thing as like Astral Chain. Astral Chain came out, and it was getting review bombed on Metacritic because people wanted it on something other than Switch. Bullseye. And it's like, Nintendo funded the development and published it. You want this game that wouldn't exist without Nintendo on a non-Nintendo system. Stupid, you don't get to demand that. Was it over? やはりまだか、奴め。往生際が悪い。奴をやる。今、蹴りをつけてやる。Oh, there goes Keith. その程度でやられる俺かよ。Oof. ビジョンの撃墜を確認。困難な作戦をよくぞ遂行してくれた。諸君の決闘に対して栄誉をたたえる。Landing. Well, I get that you don't want to have to buy a system for a game you want, but gamers are so fucking entitled these days with that shit. Back in the day, it was always a case of like, oh, is this game you want not in a system you own? Too bad. Move on with your life. Nice landing. Nowadays, there's more hope for stuff that would be. There's more hope for stuff to be released on another system. But even so, like, still no guarantee, and move on with your life. There's always other stuff to play. If you don't have the money for the game, then accept that if you don't have the money for the system, and there's nothing else in the system you want, or you don't. In the case of the Switch, it's like, oh yeah, people hate the Switch. Casuals. Like, the Switch has got problems, but it's a fine game system. And if you don't have the money for it, don't get it. Move on. Deal with something else. Buy a different game for yourself. Every system, not the PS5, not the current generation. Like, go back into the PS4. Like, every system's got plenty of games. Buy a different game. Distract yourself. Deal with the fact that you're not going to be able to have this one particular game.
ご覧いただけますでしょうか。これがあのメガフロートの現在の姿です。私、全く信じられません。まるでこの世の終わりのようです。しかし、どうやら戦闘自体の方は終結に向かっている模様です。先ほどの情報では、すでにクーデター側は壊滅状態で各地で投降しているとの。あれ、ちょっと待ってください。カメラさん、ズームして。あそこ、ほら。ズームできないの？ほら。たった今、正体不明の銀 Is 色の。 that a fleet of ravens? なんだ。おい、こっち来るぞ。逃げろ。ほら、来てるだろ。右だ。何か撃った。That doesn't look good. Shaunの活躍によりオロボロスは壊滅。クーデターは終結に向かいつつある。ところがたった今、所属不明の飛行部隊が都市部を攻撃中との情報が入った。詳細は不明。相当数の戦力であるとしか確認されていない。これまで戦い抜いてきた諸君の命を今一度ゼネラルリソースに預け、これを殲滅、忌まわしい戦いに終止符を打ってもらいたい。戦闘機の井の栄養を諸君に決闘を祈る。Yeah, like you think back to when you were younger, and like you owned a system and you didn't own the other system, and you saw a game on the other system you wanted and couldn't have because it wasn't on the system you had. And it's like, yeah, you wouldn't be happy about it, but you'd deal with it, move on. It's something you had to accept. Nowadays, so many people just refuse to accept anything they don't like, and it's ridiculous. Let's go. Cleared for takeoff. Take off. Yep. Engage. Man, I had Halo back in the day, and it was great. One thing that I definitely appreciated going back to Halo when I did it with Clint is like it still plays so well. It's absolutely a game. You hear a lot of hate for Halo, and I understand where a lot of it comes from. But I think it's very much the same thing as like Call of Duty 4 or Half-Life, in that they were good games that other games copied, or even the series itself copied to an extent. Without understanding why they were good. But Halo itself is fantastic. OG Halo is great. Yeah, it arguably popularized regenerating health and 2-weapon limit in first-person shooters, which is always something that should not have become as widespread as it was. But their implementation in Halo was fine. Halo was a game designed around it, and it did well with it, and it had a good game built around that as well. It's time to put these things down.
on. Yeah, Halo is also like so good for just fun, friendly griefing like that. Like, I killed Clem a lot when we were playing Halo, and it was funny. Clem killed me a few times, and it was funny. Okay. Hacking complete. Yeah, I don't know what's going on with that. Oh, I'm flying one of them now. Alright. Bingo. Bullseye. I've said this a bunch though, especially with Halo. Like the big thing I got to do with Halo that I didn't get to do when I was younger, on the Master Chief Collection, was play Halo multiplayer, and that was so fun. Because the multiplayer in the Master Chief Collection is classic Halo multiplayer. You can just go on there, you can do team deathmatch, and the last time I played it, which admittedly is a few years ago now, like, there's a leveling system that means basically nothing. It might be just for cosmetics. Different armors and whatnot you can wear. But, like, you don't unlock weapons for the multiplayer by playing it a bunch more. You don't unlock stronger equipment or armor or whatever. Just good old-fashioned team deathmatch, where you can also tell the difference between the teams. And I love it. Caution. Stall. Caution. Stall. Caution. Stall. Bullseye. And I talk about it with Flame quite a bit, but like, I really wish we'd have a multiplayer shooter experience like that again. Like Quake 3 Arena or Unreal Tournament. Like those classic, no progressions, no leveling system, just the idea of playing a game repeatedly because it's fun. You don't have to keep people coming back with microtransactions or a leveling system. Having them unlock new and better equipment that leaves new players completely outmatched. Just good old-fashioned deathmatch, team deathmatch, King of the Hill. The good stuff.
don't know. I think I understand the whole appeal of silly hats. It's part of the cosmetics thing. But in Team Fortress's case, because that's what you are talking about, Team Fortress 2. Because Team Fortress was a class-based shooter, it was always important to be able to distinguish immediately without thought who you were up against. Is it a scout, an engineer, a medic, or whatever? And they all had very distinctive silhouettes. Team Fortress 2 had great visual design. Adding hats for everybody to put on changed all that. And it's only a minor thing, but when you're trying to identify in a split second what you're up against, the removal of the clarity of silhouettes is a bad result. Hey, welcome in, Braxtonian776. I believe I am winning. I don't know how. I'm apparently 2 people now. And I flew into the sunset with myself. Yeah, this is our 3rd path. General resource. 未だに多くの謎が残されたままです。中でもニューコムでもクーデター側でもない所属不明の機体、すでに移籍したと思われるパイロットについてもゼネラルリソースからの発表は何もありません。I'm gonna say about a 6, 7, maybe. It was a weird mission to just tack on at the end as well. Because every other path has been, like, kill Dijon and shoot down the Night Raven, and then you're done. And then that's, like, defeat Dijon, defeat Night Raven, and then go and do another separate mission. Alright, so that's 3 paths done. Let's go back to UPO. Anything new? Well, the plot's explained over 5 separate pathways, like in 5 endings, I guess. See, we're now going to aim for our 4th ending. Revving up the engine, listen to a hound roll. Yeah, begging you to touch and go. Highway to the danger zone. We're gonna take a ride into the danger zone. We could only afford to license 1 Kenny Loggins track, Ninja, and we decided Highway to the Danger Zone. And by that I mean it's just called Danger Zone. The song isn't called. The song is called Danger Zone. Turn around. There we go. Nothing talk about doing anything.
Honestly, if I had my way, I would have chosen Footloose instead as the song with license. That was close. 目標の沈黙を確認。引き続き残存戦力の総投入を連れ。 Update target. Ace Combat. Originally I played the original Western release of Ace Combat 3 back in the day, back when I was a kid. Which is what got me into the Ace Combat series, and then coincidentally I didn't own a system that had an Ace Combat game on it again until Ace Combat Assault Horizon. Which, you know, is just kind of awkward. And now I've got Ace Combat 7, and I was playing through that. At some point, I do want to go through the rest of the Ace Combat games on stream. So far, like, actually completed Ace Combats, the only one I've fully completed is the Western release of Ace Combat 3. Probably over 20 years ago now. No, I don't think I did. Although it's always funny when they accidentally leak that. Like, as long as I don't get in trouble for it. If it's an accident and they do... If it's an accident, they didn't mean to do it, and then they don't get into too much trouble for it. Because I remember... Down Southward, the voice actor for Virgil ended up accidentally talking about how Devil May Cry 5 was in the work in a convention. And like, you can see the video online, and it's like, yeah, no, we're working on a new one. And he turns to Johnny Young Bosch and Ruben Lang, and he's like, we can talk about that, right? And they're both like, no. No. Like, that was good. And then there was the, it's like, oh cool, not only have you leaked that we're doing a new Devil May Cry, but you've also leaked that Virgil's gonna be in it. But, Chris Niosik, Kabotha, he was the voice actor for male Byleth in Fire Emblem Three Houses, and he came out and said, like, he's in Smash. He's gonna be in Smash. That was a breach of Nintendo's NDA. So they immediately removed him as male Byleth. And, like, that was like, probably shouldn't have done that. His resume got put online. I mean, as with voice actors, I can understand stuff like that to an extent. But like, yeah, I've done this work. I want to make sure I know that I've done this work and I get credited for it. It's like, I hope whoever it was who accidentally leaked Ace Combat 8 being in development doesn't get in too much trouble for that. Now, we already saw this. I think the next split-off point is the escort mission.
Yeah, like, what was the thing with Kabofa? このようにこのメールはサーフのメンバーにのみ送信されている。注意して聞いてほしい。昨日の協定はまったく。 See if I can find that real. Violet. That was voiced by Christopher Naos, he's now voiced by Zach Aguilar. Violated non-disclosure agreement by leaking his role as the male version of Byleth. In Fire Emblem series via Discord, Nintendo recast him as Zach Aguilar in Fire Emblem Heroes and Fire Emblem Three Houses. His credit was removed from Heroes as of July 25th, 2019. Distribution of the character was delayed. Following day, Aguilar was also stated to have re-recorded Byleth's lines for Three Houses and be replaced in voiceovers following patch, which went live in September 11th, 2019. Do you have any details about this? Yeah, so it launched. Three Houses launched with Byleth voiced by Kerbifer, and they completely replaced him after he violated the NDA. When did Three Houses come out? Three Houses was released July 26th. Yeah. So, presumably before it had actually come out. Removed as of July 25th. Yeah. And Three Houses launched July 26th. Yeah. So it wasn't even Smash, it was before Three Houses itself launched. So presumably the only way to actually hear his work in there would be to have a physical copy. July 2019, former voice actor for male Violet, Chris Naosi, was removed for his role for violating an NDA and discussing his role prior to the game's launch, as well as potentially due to physical, emotional, and sexual abuse that he had made to on social media. He was replaced by Zach Aguilar and his line re-recorded. It's like, it could be down to the controversies that were going around about him at the time, but the clean statement Nintendo can make is that he violated the NDA. Zach Aguilar has done a bunch of other stuff. Anything I've actually...
Hide the Somnium files. Anyway, that's enough about that. Well, it's very much a thing of like, yeah, don't violate the NDA, for fuck's sake. The dumbest thing you can do. ニューコム側の基地に対し侵攻を開始した。停戦を維持するためにも両軍間の交戦は絶対に回避しねばならない。ニューコム航空基地の防衛に当たれ。Intercept. Yeah, given the response you see to a lot of this kind of thing, like response to accusations of abuse and such, and people being punished for that kind of thing. Like, JonTron's probably a good example to just pick at. When he had that infamous podcast interview, and then, like, he was removed as a voice actor from Ukulele afterwards. And a lot of people got pissy about that. Like, responding to controversies like that by removing people can be a messy PR thing, so Nintendo having the breach of NDA there as a reason is the best way for them to present it. The fact they didn't have to even make it up and he did actually violate the NDA is reason enough, and more than anything is probably the entire reason. Don't violate NDAs. There we go. 航空機と飛行部隊の防衛はほぼ完了した。しかし、増援部隊 Also, の like, 責任を確認している。 if you're gonna violate any kind of contract agreement with anybody, Nintendo is probably not the best choice. Nintendo being notably litigious in a lot of areas. Bullseye. Mission accomplished. "作戦は成功だ。両軍の衝突は回避された。こんなことって本当はあなたに言うべきじゃないのかもしれない。でも聞いてほしかったから。私今サーフがやっていることはどこかおかしいと思う。私たちが維持するべき治安はこんな表面的な戦いだけで解決なんてできない。もっとずっと大きな、まだ見えてはこない、うまく説明できないんだけど。 She says this, and then, like, isn't the next mission the mission where we're ordered to shoot her down? いい、忘れて。
令を伝えます。不審な航路で作 This was the mission with the first implication of the Night Raven. The water surface in this level looks so good. The reflective quality of it is really well presented. What isn't well presented is that the culling of the cliffs at the sides happens too early and is visible on screen. Rena, got the chatter. How far out are we? Okay, we're almost at the end. It's interesting this place never actually comes out while we're working for General Resource, though. Mission accomplished. あの場所には私の理女、私のとても大きな黒い翼、ナイト
レーベン。Hey, Raven. あの施設にはいずれ査察団が派遣されるだろう。今日は私のリハビリに付き合 What is it? Blah. Night, Raven. Blah. Filed July 21st, 2032. Location General Resource. Doe Development Facility. Sound data missing. これから話すこととお願いは、聞いた後にあなたが賛成してくれても、もしも反対したとしても、何も尋ねないで、誰にも言わないで黙っていてほしいんです。それがとても都合のいい話なのは自分でも分かっています。でもそれでも他に頼める人も相談できる人もいないから、聞いてください。それは私にとって生きる意味と同じぐらい大切なもの。ナイトレーベン、それを探しに行きたいんです。前回の作戦で私たち2人が偶然発見して、あなたが破壊してしまった施設に関係があることです。今はそれだけしか言えません。でも一緒に来てほしい。もちろんこれは無断行動で規約違反。それを知った上ででも来てほしいんです。No, clearance. Till Brooklyn. Ain't got no choice this time, Ninja. It's time. では行きます。 Cleared for takeoff. Oh, there she is. Take off. 緊急事態だ。匿名の犯行声明による事件が発生した。 The real choice was terrorism we made along the way. ごめんなさい。私は行きます。今ならまだ戻れます。大丈夫。気にしないで。一人で大丈夫だから。Was this a choice? Decide. ついてきてくれるのありがとう。データではこの地点に I don't remember what choice I made last time at that point. ゼネラルリソースの偵察機を確認した。攻撃できるようなら反撃し制圧せよ。Bullseye. Intercept.
I forgot there was even a choice there, but I forget which choice I こんな made ところ there. でどうしてゼネラルが出てくるの？邪魔邪魔邪魔。待て。やはりお前レナか。誰？まさか。どうしてここに今あなたなんかがいるの？翼を取り戻しに来た。あれは私のあなたのものじゃない。またそうやってあなたはいつもそうやって絶対渡さない。もう誰にもナイトレーベンは渡さない。 I feel like we did end up making this choice. That all sounded familiar enough. Yeah. レーダーが新たな機影をキャッチ。直ちに迎撃態勢を取れ。 Update target. A bunch of this music's really gotten me in the mood to play Ridge Rated Cyberpunk. Maybe I will. Who knows? Bingo! Ridge Rated Type 4 is a really good racing game. And keep an eye on the missiles, we've got less than 60. That's a bingo! I've also been thinking, like, I want to do an RPG next, and, like, you know what I didn't finish? Final Fantasy IX. And if I finish FF9 on stream, then that means I've done the PS1 FF trilogy, which I'll be happy with. Well, it got a while till Teak gets to it, but like FF9 is genuinely really good. Visually, it's one of the best PS1 games. I don't think its presentation is quite as strong as FF8, but as a game it is definitely better than 8.
But yeah, we started it last year and like just didn't finish it. There was a few things that we didn't finish last year. And like, I'll check if I've still got the save file for it, and if I do, we'll continue from there. Landing. If anything, I think you hear a lot of complaints with PS1 ports of the earlier Final Fantasies, like 1, 2, 4, 5, and 6, and Chrono Trigger, that the loading times for them are really bad. The game in the series that really suffers from load times on PS1 is absolutely FF9. ただし、作戦外行動について早急に報告書を提出せよ。FF9 takes so long to load in the battles. Really crazy. どうしてなのか、実は私自身にもわからない。ただ、私に似ているあなたなら分かってくれるって思えたから。ありがとう。今回の件、フライトレコーダーからあなたの行動をすべて消去しておきました。だから忘れてください。それから報告書は私が提出しておきます。Yeah, FF9 looks great, plays great, has a great story, has a great cast of characters. Like, those load times, like, every time you go into a battle, it takes so long. It's crazy. It's the main reason to, like, play the modern ports of it. They've really cut those down. SARF に緊急出動だ。詳しい目的に関しては暗号化して送っておいた作戦情報に従うように。今回も些細なミスの許されない超法規的活動である。心してほしい。以上。Alright, so this was the escort mission. ゼネラルリソースとニューコムを一時停戦させた我がユーピオのクラークソン。You could probably mod. Like, I'm really not fond of the PC versions of any of the PS1 FF trilogy. なんで俺たちだけしか護衛機がいないんだ。いくら極秘にしてもおかしいと思うだろう。しっかりしなさい。 But, like, the PC version can probably be modded to make it more bearable. And it's probably, at that point, like, the best way to play FF9. Reduce those load times, clean it up, give it analog support again, which the modern console versions don't have. OG FF9 had full analog support and DualShock support. But the modern ports, because they're all based on the PC port, which doesn't have analog support, just don't have it. ゼネラル機が複数接近しつつある。直ちに迎撃態勢を取れ。そう、こうやってゼネラルにはしっかりバレバレじゃねえか。これ何なの？ウィー、ジャミングかよ。ウィー、気をつけろ。答えろ。
Is this an option? Like, not a game over? Oh no, it is a game. なんか変じゃないか。なんで俺たちだけしか護衛機がいないんだ。いくら極秘にしてもおかしいと思うだろう。しっかりしなさい。クラークソン代表はしっかりガードするから、2人は空を頼むわよ。Engage. 情報が漏洩したようだ。ゼネラル機が複数接近しつつある。直ちに迎撃態勢を取れ。こうやってゼネラルにはしっかりバレバレじゃねえか。何なの？ There's still a bunch of stuff that doesn't make sense about this mission. I'm hoping one of the pathways explains it. Like the jamming, like what's going on with that. And then after we succeed, we're ordered to just shoot them down ourselves. Mission failed. なんか変じゃないか。なんで俺たちだけしか護衛機がいないんだ。いくら極秘にしてもおかしいと思うだろう。しっかりしなさい。クラークソン代表はしっかりガードするから、2人は空を頼むわよ。Engage. Focus. Excellent. And the others? Got time till we get something.
did it. Mission accomplished. 目標に接近しました。レナ、来てくれたのか。助かった。作戦の変更だ。今回の専用機の行動はクラークソン代表とフィオナによるスパイ活動だということが明らかになった。護衛の任務を解除、専用機を撃墜せよ。了解しました。待てよ、あそこにはフィーがいるんだ。本気かレナ。待て、撃つな、やめろ。その事実の確認は不可能。命令を優先します。いや、通信機はジャミングで壊れてんだ。なあ、フィー、答えろ。 Even if you don't shoot them down, they never give you an answer about the jamming going on. フィーを助ける。Decide. 命令違反。こちら NEU、ユーピオ専用機を制空圏内へ誘導します。空中給与を受けてください。機体を適正な位置に合わせ安定させてください。Refuel. So we're gonna have to do that mission one more time to get the option where we shoot them down. And this time we stick with Fiona instead of going with Cynthia. Right, so end, choice, end, choice. Forgotten there was a disc too. Previous two paths we did today didn't go on to disc 2.ようこそニューコムへ。我々は明日の世界を創造するソフトウェアの供給を目的に活動を続ける複合企業です。Yeah, we heard it, Shaun. まずいたいた。ちゃんとニューコムに転職できたみたいね。それでこっちでも私たちまた同じチームに停戦状態にもかかわらず度重なる攻撃を仕掛けてくるゼネラルリソースにこちらから攻撃を仕掛けます。新開発の高高度攻撃機モビュラで出撃、そこから古機のレモラで発進してゼネラルリソース所有のホワイトバレー空軍基地を破壊してください。This one where they had to launch us in a rocket. Yeah, it's the one where they had to launch into in a rocket on the general resource path to counter. I do like that you see a lot of these missions from the other side, but you go with different actions. Like, they still happen. 実力見せてもらいましょうか。レモラ、モビュラから切り離します。リリース。
Release. Caution. Stall. Caution. Stall. Caution. Stall. It doesn't bode well for Newcom's new high-altitude fighter, though, that the minute we're released, we're already stalling. Not that stall, like, as soon as we're released, we were stalling. Yeah, there's a reason I've stopped using these missiles, but surface, like air to ground, air to surface missiles can be useless in high altitude. Update target. Oh, that's Keith again. 燃料タンクをやる。レーダーを狙う。Warning, missile alert. Missile alert. Caution, pull up. Why does this game keep having an issue with just targeting what's right in front of me? I think Devil May Cry is like 1 and 3 mostly using fixed camera angles really helped with that. Warning, missile alert. Missile alert. Camera angles were fixed and enemies had programming specifically to stop them from cheap shotting you when off camera.
it's not that they wouldn't hit you, they had audio cues and would only use specific text that used audio cues when off camera. And it was such a good idea. And it's absolutely one of the first things I'll hold up as why Devil May Cry is better than Ninja Gaiden. Ninja Gaiden absolutely has a problem with enemies throwing shit at you from off screen and attacking you from off screen. Hitting you with exploding shurikens from off screen. It's still weird to me that they even bothered to name Keith in this fight rather than just have him disappear on this path. Because he doesn't say anything. But then it was also really weird on the general resource path, where if you don't go with Dijon, you never speak to him again, really. White Valley 空軍基地の破壊に成功しました。初出撃ご苦労様でした。慣れない環境やこっちのコフィンに戸惑うこともあるだろうけど、私たちのメンバーとなったからにはこれから良い結果を期待しています。それでは次こそ君の実力を見せてください。いませんか？フィーです。今日大変だったけど、二人とも無事でよかったと思って。ただ、なんかニューコムにはまだ慣れなくて。助けてもらった私がこんなこと言うのはあれだけど、やっぱり姉さんたちがここで何を目指してるのかって考えると、だからってゼネラルがいいとも思えないんだけど、この戦いを誰が望んだのかって。Devil May Cry 4 was probably better with the camera, いつの間にか but 巻き込まれてしまったみたいで。いつもなんか愚痴が多くてごめん。じゃあまた。 4 still had its fixed camera moments. By the time 5 came out, they seemed to have really fixed any real camera issues. I don't recall having a fight with the camera in 5. お前ちゃんとそこにいるのか。まあいい。いやいや。なあ。それにしてもだ。お前の今までの働きには正直感心してるぞ。大体からしてだな。ユーピオから移籍した後もお前が何者なのかわからなかったぞ。5 is Pete. 5 is なんと言ってもこの私自身が気がつかなかったぐらいなんだからな。しかしそれでいい。それでいいんだ。お前はそのままでいいのだ。お前は誰にも気づかれず何も知らずにいればいい。そのためにお前はAnything new? There it is. There. I think I'm gonna go on a quick bathroom break, stretch my legs, then we'll come back. Finish the rest of the endings. Go grab a snack, we might be here a little while.
And we're back. In space. 正体不明の衛星を確認。おそらくゼネラルリソースが所有しているものと思われます。ロケットに搭乗して大気圏を離脱。軌道上にある衛星を破壊してください。ゼネラルリソースにとってこの衛星が重要なものであれば、交戦は必至です。ご検討を祈ります。Starfighter. With a neutron beam and a plasma beam. Rock and roll. ゼネラルリソースの空挺部隊が当基地の占拠を目的に進行中です。攻撃を受ける前に打ち上げを開始します。Rimphone will be protected. 10, 9, Well, there's the fun thing as well of like, in the general resource path, we saw this, and the goal was to shoot down this rocket before they got into space. Because if they got into space, we'd have no way of stopping them. ブースター部を分離。大気圏を離脱。軌道に乗りました。Leaving atmosphere. 航行時間は3分間です。衛星をすべて破壊してください。Do this. Space. The final frontier. Bullseye. It could be that it only has fuel for 3 minutes. Let's not forget, we're also, for some reason, using laser beams. Like whatever the fuck these are. I feel like regular missiles would probably do better, would do well enough. Or like, especially adapted missiles that aren't just gonna be plasma beams. Yep. Yep. That felt weird. Bullseye. Desm. Hurry up. Less than a minute. Like, just say blood, dude. Come on. Come on, censors. Just let the man say blood. He's a vampire. Bullseye. Considering the Spider-Man animated series ran for 5 seasons, it's kind of weird that they decided to pull Morbius into it. I feel like you could have probably done 5 seasons of a Spider-Man show without... Atmospheric entry. I feel like you could have probably gone 5 seasons of Spider-Man without having to bring in Morbius to Living Vampire. Nice entry. That's what she said. レーダーで大気圏突入成功を確認しました。そのまま帰還してください。Your switch is fucked up? Did you mention that previously? 貴君の活躍により作戦は無事完了しました。
レーザー攻撃衛星の消滅により宇宙規模の攻防戦において優位に立ちました。He gained superiority in space combat where we have absolutely no stake and like no weapons. どうした？またいないのか？それとも許すか？まあいい。それにしてもだ。もしかしたら私の見当違いなのか。あ、この質問にお前が答える必要はないぞ。It is indeed. ただな。Oh yeah, because再び私が必要になったのならば。we talked about the controller, weren't we? And that's when I demonstrated my 8-bit Duo Ultimate controller I bought. Oh fuck yeah, jailbreak it. Jailbreaking. Jailbreaking. 姉さん、ニューコムで実験を予定しているサブディメンションの被験者。 Oh yeah, I remember you saying 姉さ that. んの名前が。ああ、そのこと。志願したの。何のために私が今までニューコムにいたと思ってたの？いつまでも姉さんは同じ。夢を見るなら眠ってる時だけにしてよ。夢？ただの夢扱いする気？あなた私の何をどう知ってるつもり？ Yeah. 誰にも口出しさせない。たとえたった一人の妹にも。姉さんは体や心まで捨てようとしているんじゃないの？まだ実験も成功していないサブリメーションなんて無茶よ。一体何が知りたいの？誰もが進むべき次なる世界。そう、まだ誰も体験したことのない全てが新しく未知の知覚や感覚によって構成されている宇宙を知りたい。生きる者が必ず持つ肉体が精神や魂といった未知の可能性を秘める存在にまで限界を作っているのよ。たとえそうだとしても、姉さんが望んでいるのは自然から与えられた人の力を超えてる。それは危険な力だわ。そう、その通り。私が欲しいのは選ばれた者が手にすることのできる新しい世界への扉をこじ開ける力よ。人間は決して神にはなれないのよ。So did you find out any specifics on what's actually wrong with it? さっきまた喧嘩しちゃった。なんかダメ。どうしても姉さんが言葉にする科学の力でこの世界を変えるみたいな話って信じられないし。それでも自分がここにいるのは姉さんが心配だからだって言ったらすごく怒られて、自分のしたいことをしろって。でもずっと自由に育ってきた姉さんの後ろ姿を見てきた私には。ねえ、君は何のために戦っているの？ What am I fighting Communication interrupted. Decrypting urgent message. これは個人的なメールです。閉じたら消去されるようになってますので。Just need to send it in for repair. 実は私、ニューコムが行う人格のコピー実験に被験者として参加しようと思って登録したんだけど、Oh, that's fair enough. 会社から止められちゃってて。それは立場的な問題とか人間関係的な部分でよく考えろなんて上司に言わ I れた got んだ an けど、 OLED switch, and like it's 私にはその発想がすでにゼネラル的 the じゃなくて。 screen is actually bigger. The bezels, I think the console itself is like a slightly bigger, but the bezels on the screen are smaller as well. It's like the screen is bigger, and that's nice. まだまだなのかって、それがショックだったけど、でも私は諦めてないから自分でチャンスを作る。そんな計画にも誘われてるし、その時が来たらちゃんと君にも話すし、もしも The Joy-Cons, because I have a launch model 私と一緒に Switch, チャンスを手にしてほしいと and I 思う。 bought an OLED like very recently. And like the Joy-Cons on the launch model always felt loose when they're on the system. Like, 君に話しておこうと思って。 wiggle around in the sockets, and that's not really the case on OLED, which では、ああ、そうそう。この話まだフィーには言わないで。Information download complete.
File deleted. 2.5 hours. There's something like with the Steam Deck, and like, depending on what you're doing with it, you can get a good amount of battery life out of it. But if you want to play something like Spider-Man, and like, it's super cool that it can play Spider-Man, don't get me wrong, I think that's amazing. But you're gonna get like a max of 90 minutes out of it. It's like, who is looking at this and thinking, yes, I want that? I can get like 6 hours or so playing something like Dead Rising 2. That's good. 高度には十分注意して任務を遂行してください。なお今回の任務から新型機デルフィナス3が配備されます。ご検討を祈ります。 I forgot with Newcom that they keep pushing all these new fighters on you, and so many. More like bitch sister. Okay, so I did not listen to the briefing. I'm doing it. Less than a kilometer up, jeez. It's funny, it was telling me to pull down as I crashed. Level out. Basically scraping along the ground and it's not telling me to pull up. Nope. Clear to engage. Good. Damage. That was that. Warning, missile alert. Missile alert. Warning, missile alert. Bullseye. Bullseye. Well, Mission failed. it's funny, I think I've only actually been shot down
in the course of like the entire playthrough, going through all the endings, I think I've only been shot down once. Every other time is basically just crashing into the ground. The way a lot of these fighters handle when you're trying to pull up feels really weird. The momentum on them feels kind of strange. Caution. Pull down. And maybe it's just a first-person perspective. Clear to engage. Oh, can't see shit. Bullseye. How did I miss that? Warning, missile alert. Bullseye. Caution. Damage. Bullseye. Caution. Damage. Missile alert. Caution. Damage. Bullseye. Warning. Bullseye. Warning. Bullseye. Warning. Missile alert. Warning. Missile alert. Missile caution. Damage. Bullseye. That Bullseye. and last one. Bullseye. There. Mission accomplished. 緊急事態発生。正体不明の空中空母が出現し、軍事クーデターが勃発しました。直ちに帰還してください。まさか予定よりずっと早いじゃない。なんでこんなタイミング。何どうしたの。ごめんピー。私やっぱり自分の信じる道を行く。どういう意味。何が。ごめん説明する時間がなかったけど、私はクーデターに参加する。反対するならばニューコムへ戻りなさい。もしも私を I'm 信 part じ of る this 気がある coup. なら If you're against it, return to Newcom. It's like, cool. Don't even know why you're trying to do to overthrow these corporations. You've not explained your reasons. Decide. なんで空母に着艦します。 Landing. Landing at high speed.
君の活躍によりゼネラルリソースの妨害を食い止めることができました。なおクーデターに関する詳細は不明です。Alright, so this is all new stuff 今 now. 日報告書でシンシアは撃墜されたことにしました。だからあなたも彼女は死んだことにしてください。お願いします。これがバカな姉を持った妹にとってできる最後のことなんです。でも私が今度会ったら撃ち落としますから。それだけです。お願い。Everybody in this game takes defection so personally.「ゼネラルリソース系列の報道機関では現在放送内容についてキーワード検閲が配信システムに組み込まれたとの発表がありました。このような大規模な報道規制が施行されるのは初めてのことです。現在この番組は独立系パーソナルベースの放送局からお送りしています。それではここで我々が独自に傍受した映像を無検閲でご覧いただきます。我々の決起を多くの人々はまだ誤解している。We already saw these. 我々にとってこの攻撃は必然である。肉体という Although it's interesting that if you're not following these, Shaun, yeah, that he isn't obviously subliminated. 制度といった旧世代の権力構造を凌駕していった時点で我々は目覚めるべきだった。He still looks like a real person. 我々に肉体がある限り物欲からの支配を拒絶する。 We have seen. この声明はウロボロスと名乗る組織から出されたものです。このウロボロスに関して詳細な情報は分かっていませんが、ゼネラルリソース、ニューコム、ユーピオに所属していた隊員が多数参加しているという情報が入ってきています。彼らは全人類のコンピューターを使ったデータ化を要求しており、首謀者の中にはすでにサブリメーションした者もいると言われています。クーデターの参加者たちのリストもスフェアで公開されています。ご覧のように各部隊からエリート社員が参加しているようです。中でもニューコム側からの参加者が多く、特徴としては革新的な実験の被験者リストにも名前が挙がっている人が多いです。実際に彼らが肉体を捨ててサブリメーションしているのか詳細は不明ですが、このテロ集団の目的ははっきりしてきました。Well, trying to hide her defection didn't work, did it? 姉さんの言ってたやつなの？まさか本当にこんなこと始めるなんて。確かに私もニューコムだけじゃなくてゼネラルもユーピオだって信じられないけど、だからってこんなテロもどきの戦いでこの世界が歴史が本気で変わるとでも思ってるの？バカみたい。私姉さんと一緒にいたかったからここに残ってたのに。私必ず彼女を連れ戻すつもり。あなたにも助けてほしい。きっと分かってくれるって今でも信じてる。Name does pop up elsewhere in the series. It's just a recurring name. I was not watching, I don't know what she said. It's funny though that she's like, I reported that my sister was shot down. Please go along with it. And then like immediately news broadcasters like, yeah, your own sister still alive, defected.
I was too busy looking up Kei Nagase. まさか本当にこんなこと始めるなんて。確かに私もニューコムだけじゃなくてゼネラルもユーピオだって信じられないけど、だからってこんなテロもどきの戦いでこの世界が歴史が本気で変わるとでも思ってるの？バカみたい。私姉さんと一緒にいたかったからここに残ってたのに。私必ず彼女を連れ戻すつもり。あなたにも助けてほしい。きっと分かってくれるって今でも信じてる。 Didn't she say last time of like shoot down her sister herself? Well, Ouroboros is a common thing. It's the image of the snake eating the tail. Right, see, here's what I was confused with. I was thinking of Reiko Nagase, who is the mascot of Ridge Racer. Reiko Nagase, not Kei Nagase. クーデターが起きてしまった以上、我々ニューコムはゼネラルリソースと戦う前にクーデターを起こしたウロボロスを叩きます。空中空母から出撃したウロボロスの戦闘機を全て撃墜してください。Right. Yeah, usually it starts with an O. O-U-R-O-B-O-R-O-F. But in Resident Evil and MC2, they cut off the first O. Take off. Take off. Engage. Kill them all. Warning. Warning. Vehicle alert. Yeah. Bullseye. Bullseye. Ooh. Ah, bullshit. Caution. Stall. Caution. Stall. Bullseye. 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 Just one more target. Surprisingly. Oh, there were more than that. Bullseye.
ロボロスの中枢である空中空母スフィルナが出現。全力でこれを破壊してください。 Update target. Yes. なんて大きさ。Warning. Oh, that's Cynthia. Missile alert. Warning, missile alert. Oh, there's Cynthia. Launch missiles. 姉さん、お願い、戻ってきて。待って、姉さん。 Actually, real. Oh, we can't even target her anymore. Actually, really hard to see her at night. Bullseye. Cynthia, no! Warning. Missile alert. Bullseye. Warning. Caution. Damage. I'm never actually sure of how close I am to the aircraft carrier, because I cannot see it against the night sky. Warning. Missile alert. Gotcha.あそこに姉さんが。ウロボロスの戦力を低下させることに成功しました。しかしスフィルナはまだ落ちていません。こんなに朝早くからごめん。でもニュースをスワローで追ってたから全然眠れなくて。サブリメーションの希望者のリストに姉さんの名前見つけちゃった時から何がいけなかったんだろうってずっと考えてる。もう止められないのかな。でも姉さんにもう一度会ってちゃんと伝えたい。自分の気持ちもう止められなくてもいい。ただもう一度。 I know that I think she's a bitch. Just want to call her a bitch to her face one time. And there's the Night Raven scene again. Revenge. Next mission, Revenge. 我々の海上移動都市メガフロートがウロボロスの正体不明機によって壊滅的な損害を被りました。これ以上被害が広がらないよう一刻も早くウロボロスの中枢空中空母スフィルナを破壊してください。
In order to prevent further casualties, we're gonna actually let you destroy the thing this time instead of stopping you partway through. I could have taken it. Done it before. Engage. Revving up your engine, listen to a howling roar. Gonna shoot this dick until he hits the floor. I'll wait to the missile zone. I'll stick this missile into your bone. By bone, I mean dick. Don't worry about the chat. These motherfuckers think they got game. They don't got shit. One more time. You and me together. That's how it always should be. One without the other don't mean nothing to me. We've completed Revenge. Mission. Tunnel vision. No surprise with that tunnel vision. 撃墜したスフィルナから脱出する機影を2機確認しました。1機は例の正体不明機です。When it gets through to ジオフロント me, の通路へ逃げ込んだ2機を it's always new to me. 姉さんは出てこ Tunnel ない。 vision's got the best of me. 私たちが殺したの。シンシアを。私、何もできなかった。まだ信じられない。なんであの時何も言ってくれなかったのかって。こんなことが彼女の夢だったとでも言うの？私は信じない。騙されてた。彼女のメーリングリストに美女の名前見つけたの。覚えてるでしょ？一度あなたのことをゼネラルに誘っていた。私、確かめたい。あの男とウロボロスを叩く。I found a name in her mailing list that I recognized, so we're gonna go and kill him. 元凶ね。 Oh, this is gonna get tight. Especially because I keep holding the acceleration. Oh, that was
That was uncomfortable. Uh-oh, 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 uh-oh. There was no way I could have actually made that at that speed. Fucking clown on a mailing list called Ronald. Let's go do it. あのどちらかに絶対事情が載っている。現状ね。It's like you can't go slow here because like the doors are slowly closing. But you can't go too fast because you will crash. Is it randomized what doors close? Gotta be. I mean, one of Bayonetta's weird out-of-place arcade sequences that goes on for way longer than it should. I don't mind the motorcycle one as much as like the missile one. I hate the missile one. It goes on for like 15 minutes. Well, it wasn't a good idea when they made that the final boss in Devil May Cry. This one's so long, it really does outstay its welcome. Yeah, I guess I'm committing to left now. One sequence where you're like you knocked off the trucks and you have to fight on the freeway while cars are running into you. That's frustrating. Another big problem with Bayonetta, and like it applies to a majority of the game, is how it regularly changes its rules without telling you. Like there's that, yeah, no, you can't run into a car, but you can run into an 18-wheeler. Stuff like witch time will just not work randomly for entire sequences. No warning about it. If the enemy was immune to witch time, like, okay, sure, but at least still have witch time active. Because there are other games that you can play where like you've got powers that your enemies don't, and then there'll be a bad guy that has a similar power, like a time slow power or something. Dishonored does that when you fight Dowd. When you meet Dowd, he also has powers from the outsider. It's a more interesting thing because you can slow time and then you'll realise you can do it too. So you're both just going at normal speed at each other.
見つけた。早い。 Orange Jedi Outcast when you use force speed, and your enemies will use force speed as well. によって性能を高めていることが判明しました。そこで研究員サイモンの提案によりイオンジェネレーターにハッキングを仕掛けます。このタイミングで例の機体を破壊。タイミングはハッドにて指示を出します。これが成功すればウロボロスは鎮圧できると確信しています。貴君の戦果に期待します。まだハッキング。準備完了。カウントダウンする。 Engage. Hacking. Warning. That's not like, well, like Shaun countering it with your sure, and then other enemies just being immune to it, like certain class of enemies. But establish it. Don't just have Witch Time not work at all for whatever sequence they want. Warning. Warning. ハッキング再開。カウントダウン。 Hacking. Bullseye. Yeah. ジオフロント内に逃げたもう一機はディジョン機と判明。追撃してください。了解。ディジョン。悪夢。死になさい。さっさと。どうせもう体もないくせに。確実に息の根を止めろ。奴がエレクトロスフィアに逃げ込む前に。お前らザコどもに私の何がわからん。 Update target. Frustrating because, like, I had a clear shot on him, and they just would not let me target him until they were done talking. With fire. Warning. Oh, fire suffocates.
助けてヨコ Ah, bitch. 帰ろう。もうここには何もない。この空には。私たちずっと一緒だったね。今までありがとう。こんな私のこと何度も助けてくれて。私ミューコム辞める。だからこのランデブーが最後のフライト。この空と君を忘れない。それからシンシアのいた空。信じられません。これがビジョンと名乗る元ゼネラルリソースのエースパイロットとその仲間が引き起こした事件の結末です。彼は果たして本当にサブリメーションされた人間だったのでしょうか。しかし今は It's weird that we have nothing to say about Reina, though. 姉さん。 Message download. User unknown. はいフィ。姉さん。きっとあなたのことだから今頃は私のことでひどく落ち込んでるんでしょうね。でもあの時は仕方なかった。誰が悪いわけでもない。むしろ感謝してる。 No, I feel like somebody was definitely in the 私の wrong. 肉体を消してくれたから。私は私の夢だったこっちの世界に来れたんだし、あなたは多分これを聞いても信じないかもしれない。でもエレクトロスフィアは確かにある。そして素晴らしい。 End of file. So, based on what we saw previously, with what happened to Dijon, I think when somebody is sublimated, it's not that they're downloaded into a virtual form in the Electrosphere, it's that they're copied, and the physical form still exists. Much like that ending. But I've got a reason for you not to like it, because Cynthia was happier. Happy in that ending. The ending you probably would have liked most is the first ending we got. Where Cynthia isn't happy and Fiona is, I think, dead. So this one, if we don't join Rena, do we get a different pathway? Yeah, like it had any kind of arc and any kind of continuity with a character. I think it doesn't help that the main character in this is not a character. You're the ace pilot, but nothing matters around you. 緊急事態だ。匿名の Decide. Fuck you, Rena.
Pretty much, we exist for everybody else to just dump stuff on, maybe, sometimes. So, does that change anything, or do I just miss out on that mission? さてさて、このメールが送信された全ての諸君に対し、ここで一つ断っておくことがある。この飛行船には殺傷能力の高い細菌兵器を満載しておいた。そう、今後我々の行動を邪魔しようとする輩にはいつでもとっておきのプレゼントをお届けする準備はしてあるという意味だよ。そのくらい理解していただけるだろうね。しかしそれ以上お前たちは考えるな。ただ見ていろ。この誰もが知っている欲によって腐りきった世界に向けて我々が行おうとしている崇高なる目的とそれに至るまでの行動と意味について何も知る必要などないぞ。どうだ、この方がワクワクするだろう。お前たちが我々の意味について考え何がしかの推測をするのではないかと思っただけで虫唾が走るんだよ。だからただ見ているだけでいい。我々の行為は受けるべきだ。だって楽だし慣れてることじゃないか。思い出せ。いつでもお前たちは時間と物に縛られた世界であがき、結局考えるふりだけで何もしてこなかっただろう。だからこの世界には無駄が増えすぎた。そうは思わないか。Yeah, this is a different pathway.「匿名の犯行声明にもあった通り、アクセルベイ沿岸工業地帯に所属不明の飛行船が出現した。声明の真偽を調査したところ、実際に細菌兵器が積まれていることが判明した。飛行船を海上に着水させ、被害を最小限に抑える。飛行船の進路上において障害となる建造物を全て破壊せよ。I'm surprised that not following Rena leads to such a wildly different point. Like, why isn't this something we dealt with the last 身勝手な紛争の次は無神経で傲慢なテロ。なんだっていうの？人間なんていつまでもバカなことばっかりに頭使ってる。ユーピオの便利屋家業に閉店はないってさ。Engage. Oh god, the collision on that died immediately. It's kind of interesting in some way, though, that it doesn't seem to make any kind of appearance in any of the stories after the escort. And maybe that'll change if we stick with UPO.
like Reyna reappeared, Fiona reappeared as an enemy when we joined General. The only time Eric reappeared was when we joined General and he was on the escort mission. It's also interesting, this is a region I don't think we've been to before. It's like this entire area only exists for one mission. Entire environment type. Okay, so it's just going to head out into the ocean from here, right? Oh, it looks like it's turning. But there's nothing else out this way, so unless it turns more... Hold your fire. Hold your fire.
It's hit the water. 飛行船から小型艇が発進した。追跡捕捉し、これを破壊せよ。Right. Update target. Mission accomplished. 飛行船を無事に着水させることに成功した。一連の事件に関しては現在調査中だ。This will lead anywhere else. 大丈夫か？それにしたってその場限りのテロが相手じゃ俺たちにもどうしようもないよな。紛争がやっと沈静化してきたと思ったらこれだ。ま、お互い休める時しっかり休もうや。ここだけの話ってやつ、ここでしてもいいかな。私、ここのところずっと悩んでることがあって。ねえ、聞いてもらうだけでいい？少し勝手に喋らせて。実は、私にとってたった一人の肉親と言える姉のこと。両親を失ってから、どんどん二人で会うことが少なくなっていったんだけど、最近になって連絡が来て、突然私にユーピをやめろって言い出して。そうそう、実は姉さん今ニューコムにいて、お互いがいつ殺し合うことになるかもしれない関係でいたくないって。確かにそれは私もそう。けど今はまだユーピをというかサーフを抜けてしまいたくもないから。でチームのあなたに、あ、誰か来た。また連絡しますから。じゃあ。Does the rest of it proceed as normal then? サーフに緊急出動だ。詳しい目的に関しては暗号化して送っておる。Yeah, it looks like it. So if you stay with Rena, you get one mission. If you leave Rena, you get a different one. But both missions seem unconnected to the rest of the plot. Here we go. Shoot them down this time.なんか変じゃないか。なんで俺たちだけしか護衛機がいないんだ。いくら極秘にしてもおかしいと思うだろう。しっかりしなさい。クラークソン代表はしっかりガードするから、二人は空を頼むわよ。Engage. And get through this one cleanly. 情報が漏洩したようだ。ゼネラル機が複数接近しつつある。直ちに迎撃態勢を取れ。そう、こうやってゼネラルにはしっかりバレバレじゃねえか。何なの？ミー、ジャングかよ。ミー、気をつけろ。ここだよ。Caution
Then we can go and take out the others before they get anywhere close. We're getting too close. Mission accomplished. I got a little tight. Let's shoot him down. 目標に接近しました。レナ、来てくれたのか。助かった。作戦の変更だ。今回の専用機の行動はクラークソン代表とフィオナによるスパイ活動だということが明らかになった。護衛の任務を解除。専用機を撃墜せよ。了解しました。待てよ。あそこにはフィーがいるんだ。本気かレナ。待て、撃つな。やめろ。その事実の確認は不可能。命令を優先します。いや、通信機はジャミングで壊れてんだ。なあ、フィー、答えろ。So if I don't shoot down the plane, who is the other person I shoot down? 目標はあなたに任せます。俺はフィーを助ける。Decide. Bullseye. Yeah, definitely see him. 目標消滅確認。これより帰還します。了解。空中給与を受け帰還せよ。給油機の接続準備が整いました。適正位置まで前進願います。Refuel. Glug, glug, glug. Sticking out like a straw. 専用機の撃墜を確認した。クラークソン代表のスパイ行為の内容については現在調査中だ。But are we actually going to get an answer on what that was about? No other pathway has given me an answer about it. Communication interrupted. Decrypting urgent message. Yeah, committed terrorism. 今回の速やかな任務遂行には
心から感謝している。そして同僚の死はあくまでも悲しむべきことである。そこで私は彼女自身や残された家族のためにもユーピオ側から今後一切彼女の行ったスパイ行為について何も言及しないことをすでに決定した。彼女は優秀だった。しかし事故で死んだ。私も君も同僚の思い出にはそれだけで十分だ。いいな。ところで今後は今まで以上に君の力が必要になる機会も増えてくることだろう。私は働きに見合った待遇を惜しまない主義だ。期待している。Information download complete. File deleted. Communication interrupted. Receiving emergency broadcast. すべての配信コマンドを通じてニュース速報をお伝えします。ユーピオの代表議員で先のゼネラルリソースとニューコムによるフェイスパーク紛争でも両者の代表を平和的な解決のテーブルに座らせた功労者として知られるガブリエル・ W ・クラークソン代表を乗せたユーピオ専用機の墜落がつい先ほど確認された模様です。現場 So は it's very ラン clear バ at ート this 地区付 point 近の that 山中 the で whole 半径 shooting 5 down キロにわたっ Clarkson て thing was 専用機のものとみられ absolutely る an 残骸が animation 散乱してい thing ます。 from 乗員 Under 乗 Park. 客の安否については機体の損傷度から見ても絶望的な見通しです。現場では地元警察とユーピオが協力し現場付近での捜索活動を続けています。同機は今日午後1時ユーピオ本部のあるニューアーク空港からクラークソン代表を乗せ離陸、メリトン地域緊張緩和協議会が開催されるケープレーニ空港に向かう途中でした。墜落の原因についてユーピオでは同機のフライトレコーダーが回収されるのを待ち究明を急ぎたいとのこと。特別専用機の墜落というショッキングなニュースについて同機の整備と警備を担当していたユーピオ治安維持部隊のパーク司令はまだ信じられない、これから自分も現地に向かい代表の捜索指揮を取るつもりだ、墜落の原因についても一刻も早く究明したいとのコメントを発表。あまりに突然の出来事に困惑の表情を隠しきれない様子でした。どちらにしても長年ユーピオの顔として代表委員を務め、新勢力のニューコムとも強力なパイプを持っていた穏健派のクラークソン代表を失ったことは今後大きな影響が出るのは間違いないですね。特にユーピオの体質自体が変化するのは避けられないでしょう。They make the point of like the death of Clarkson such a blow and is going to be a prelude to the war getting worse. But even if he doesn't get shut down, the war still follows the same path. 武力介入による治安維持や紛争解決といった手段を取る可能性が高くなるでしょう。よ、いたんだ。ブランカはどう？ニュース見たろ？あれ事故だってな。それであれから俺考えたんだ。あの時何が行われたのか、どうして俺とお前だけであの任務に就いたのか、なぜレナはあんな後になって着いたのか、誰がいて誰がいなかったのか、誰にとってあれは必要だったのか。俺たち利用されたんだ。クラークソン代表をやるためパーク司令は。Information download complete. File deleted. Oh, that was interesting. I expect Epic's probably gonna find out what the court martial is like pretty soon. General リソース所有のホワイトバレー空軍基地に向けてニューコムの高高度攻撃機の出撃が確認された。クラクソン代表のいない現在、両者の戦闘は歯止めが効かない状況だ。これ以上のエスカレートを招かぬよう早急に両者の武力衝突を鎮圧せよ。
New plane. I don't care. Yep, this is the 5th and final pathway. Intercept. 何のために俺こんなことやって。ただ飛ぶため決まってるじゃない。 There you go, we're killing people because she wants to fly. I'm not even sure I can get that high. Caution. Stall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 . Bingo. Stall. Ninja, we're not tools of UPO or anyone else. Killing is the only thing I was good at. At least I always killed, so I could fly. Ninja. Very well. Caution. Stall. Caution. Stall. Come on, give me the target. 後方の攻撃より搭載機が発進した模様。そのうち捕捉し迎撃中。 Update target. It's still like one of my favorite scenes in the entire series. Bullseye. Doyle. Kind of weird, actually, sneaker. We know that sneaking suit doesn't leave much to the imagination. I can see when you're enjoying killing. I would have said Levi's. There we go. Maybe if you're all really good, you'll get a Metal Gear Solid playthrough for Christmas.
Lol. Four missiles, nothing here. Bingo. Mission over. What's the difference between mission over and mission accomplished? 空を目指す翼があればいつまでもこうしてここで生きるためなら何でもしてやる。そのためなら仲間でも撃ち落とすのかよ。その通りだわ。いい？私たちにもともと翼なんてない。この空が嫌ならその羽自分で今すぐもげばいい。Oh, really? You're kind of a bitch. レナ、泣いてるのか。作戦は成功。両者の戦闘は鎮圧された。ニューコムの最前線である宇宙、そこには人類が空へ空へ高く高くその望みを求めた技術の結晶が漂う。しかし今や戦いの火種は虚空の果てにまで移ろうと。今日は悪かったと思ってる。あんなことを言うつもりじゃなかったんだ。No, you weren't. もしよかったらレナにも伝えてくれ。分かってるつもりだった。彼女のせいじゃないし、これは戦争だって。それでも俺、フィーのこともういい。忘れてくれ。 She said she'd shoot down all of her friends just so she could keep lying. You were not in the wrong in that argument. And the fact that you're backing down from that means you are a bitch. This doesn't want to have an accident. アークよ、執務室の居心地はどうだ。まったくお前らしいやり方だな。何のことですかね。私は自らの任務に忠実でありたいと常に。黙れ。お前の任務はあくまでも我らと共にあることを忘れたのか。我らにとってまだ必要だったクラークソン代表なきものとするなどと己の器を知れ。ゼネラルを裏切りニューコムにも捨てられたお前にチャンスを与えたのは誰だ。お前が何のためにそこにいるのかもう一度考えるのがいい。戻るべき場所を失いたくないのならな。戻る場所だと。今の私にそんなものはない。How long before he sends us to kill? Guy. What was his name? He's in charge of Longo. Him. Aldair Carlos Nascimento. How long before we just sent to kill him? ゼネラルリソースが
ニューコムの宇宙開発基地に対し攻撃を開始した。ロケット発射準備の隙をつく作戦と思われる。我々ユーピオはニューコムの要請を受け同基地の防衛に当たる。直ちに出撃しゼネラルリソースの進行を阻止せよ。Alright. Please. Intercept. Who do I have with me? There's Reyna. There's the bitch. Bullseye. Bullseye. Warning. Bullseye. Caution. Damage. Bullseye. Yeah. It's fine, as long as we don't get in the way of her flying, we'll be okay. Warning. Bullseye. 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 How is that? 作戦の成功を確認。引き続きロンドン戦力の総投入すれ。 Update target. Of course, the problem is, it makes her incredibly easy to extort and blackmail. So if at any point Ark decides to exert that control, like, you got nothing. Bullseye. Bada bing. Warning. Caution. Stall. Warning. Bullseye. Bullseye. The thing with Mobius is he had knowledge of the time stream and the ability to travel along it. ニューコムの力、この戦争はもう止められないのか。星を目指す光、大きい。ゼネラルリソースの攻撃を阻止。ニューコムのロケットは無事軌道に乗った。 But Newcomb only launched that rocket to take out General Resources satellite. 今のユーピョは本気で治安維持をしようとしていると思うか。クラークソン亡き後、俺たちはただパーク司令の手先となっているだけじゃないのか。
そんなことさえ今までの俺は考えたことがなかった。レナのように自分が飛ぶための目的なんて持ってすらなかった。ただ少しずつ見え始めた。この戦いが撃つべきもの、持つべきもの。遅すぎたのかもしれない。でもお疲れ様。ニューコムのロケット見た？科学によって人を空の向こうにまで飛ば It's そう kind と of するため difficult to try and be friendly and courteous with Reina when she previously admitted that if it got in the way of her being able to fly, she would 小さな absolutely. 存在だけど、その力が私に翼をくれたってことだけは信じられるから。Yeah, no, sure. Absolutely. Yep, no. Totally, we can fly. Yep, cool. Bing. 止めろ。拡大。明るく。プリント。できました。こちらです。このパイロット。何？ナイトレーベンが消えた。He knew where Night Raven was? I will say, like, as to this, and it ties in with, like, Sonic Heroes and Shadow the Hedgehog and such. Having to go through the game multiple times and get multiple endings to unlock the true ending, even in a good game, is kind of a bit much. 緊急連絡。我が軍が保管していた極秘研究ユニットが何者かによって奪取された。現在、その極秘研究ユニットは解体され、配線上を走行列車で運搬されている。全力で。Maybe it's because I'm doing this all in 2 streams though. As far as this goes. And maybe my feelings on that with this is because it's in 2 streams. 中身は何だって？こんなところで。Engage. Which part is the target? The back car? Caution. Pull up. Warning. Missile alert. Caution. Stall. That's the thing, like, part of it's the target, part of it's not. That's a crash. There it is.
中身は何だって。こんなところで。So it's the back car. Engage. Caution. Pull up. Caution. Pull up. Pull up. Hold on. Mission accomplished. How is that not an A 奪 rank? 回は成功した。今回の事件に関しては現在調査中だ。まったく用意周到な行動だな。当時ゼネラルからニューコムへの独立を図ろうとしたグループに接触。公式だけの頭しか持たない科学バカたちに組織の取引ってやつを教えたのもうまい。しかし科学バカどもはニューコムとして正式にゼネラルから離れることになると暗い過去を清算し始めた。そしてあんたはゼネラルを裏切った主犯として売られた。なぜこんなものが。誰だ。何者だ。裏切り者には復讐がよく似合う。どうだい、あんたの持ち駒で前時代のルールをひねり潰す革命に参加してみる気はないか。誰なんだ。ビジョン。かつてゼネラルに殺されたことのある男さ。Yeah, it probably is because I'm doing all this like in just such a short space of time. That like, you know what? Maybe having to do 5 playthroughs of the game isn't the best way to have to unlock the true ending. ユージアってもの自体が危ないらしいってニュースで言ってた。パークのやつ、ユーピオどころか国が消えたらどうする気なんだろうな。それでも俺は最後まで見届けるつもりだ。そして一体誰が何のためにこんなことを始めたのか知る。それが自分にとって現時点でサーフの持つ意味だと思う。最近の命令って治安の維持としては変じゃない？こんな状況で Oh, now そ you れって care. 絶対おかしい。近いうちに必ず何かあるはず。あの男、パーク司令には気をつけた方がいい。This is a bug hunt, man. A bug hunt. Ooh, something new. Microscopic articulate robots developed with new comms nanotechnology. Able to adapt to a variety of environments depending on its loaded software and capable of evolution via continuous self-replication. The name is a reference to both the bite of an insect and the bite as a unit of information.ニューコムのナノテクノロジー研究所で緊急事態発生。建設作業用に大量配備されていた実験中のナノバイトが原因不明の暴走を起こした。現在も増殖を続けており非常に危険な状態だ。直ちに対処しなければならないが、目標のナノバイトは微小で目視することができない。レーダーで探知しナノバイト中和剤 ANB を投下、駆除せよ。It's interesting how UPO gets such different missions from everybody else. Probably because, like, everybody else, like, the other factions are all just fighting each other, and UPO is supposedly trying to keep, or at least pretend they're a peacekeeping organization, so they have stuff to do around the war as well. Eradicate violence.
Caution. Virus alert. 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 Caution. Bullseye. So I can't be within, what's that, 6,000 meters? That's kind of concerning. Bullseye. Caution. Virus alert. Caution. Virus alert. Caution. Virus alert. It's not the nanobites, is it? It's whatever that is. Yeah, it's that. It takes so long to reload these. Bullseye. Caution. Bullseye. Alright, directly south. Probably could have done with either a faster reload time on this or being able to shoot more and more than one at a time. Especially when the spread radius on them is not big enough to take out more than one at a time. Bullseye. Caution. Bullseye. Caution. Pull up. Caution. Pull up. Get away with it. Bullseye. Caution. Bullseye. Barely. Bullseye.
Missions like this, where taking out the enemies is actually really kind of a pain. It'd be great if my wingman would bother doing anything. And I think the only time any of my wingmen have ever actually helped out on a mission was when I was having the competition with Keith. Because that's like the only time I've ever been aware of any of my wingmen taking down enemies. Caution, virus alert. Caution, virus alert. Caution, virus alert. Bullseye. Get a good angle on this. Bullseye. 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 We should get 3 on a single run. Bullseye. Bullseye. Oh, I got 2 at once. Maximum contamination level. 30%. 40%. Warning. Cannot restore system. Cannot restore system. 70%. 80%. 90%. 100%. Alright, let me just hit this plane Update with a target. bomb meant to hit the ground. Okay. Mission accomplished. ありがとう。ニューコムのナノバイトの暴走は諸君の活躍により食い止めることができた。 Maybe they shouldn't make more of those. いつも何かあるとあなたに助けられて、今度もあのままナノバイトに期待をやられたら、きっと心が機械になる痛みに耐えられなかったと思う。でも子供の頃、私機械になりたかった。
どんな病気も死でさえ修理してしまえる、そんな体になりたかった。私は生まれた時から一度も太陽の光を浴びたことがない。そんな病気はまだほんの子供だった私に生きる意味を失わせるには十分だった。近所の公園へ出るのにまるで宇宙旅行にでも出かけるような姿にならなければならなかった。やがて外の世界から隔離されたように自分自身によって心まで閉ざしてしまうまで、そう長い時間はかからなかった。そんな時あの人に出会った。エレクトロスフィアの持つ力とその可能性を教えてくれた。その出会い、私を普通の人間として扱ってくれた最初の人のことを私は心から信じていた。体こそ触れ合うことはできないけれど、だからこそ心はスフィアの向こうで誰よりも分かり合っているつもりだった。あの人のためだったら何でもできた。いつ滅んでもいいと思っていた肉体なんてどうなってもよかった。Right, so the Dijon she found spoke to her would presumably be the copy でも made. それは間違っていた。私が始まりだと思っていた時こそあの人にとっては終わりの時だった。あの男ディジョンが手にしたかったのは私なんかじゃなかった。こんなにも弱いからこそ被験者となり得た私の体だけ。また私は私自身の体に裏切られ、その時心に決めていたの。人間としての心まで捨てて手に入れたこの翼だけは絶対に離さないって。だけどね、私少し分かった。今までずっと私にとって翼が心の全てだと思っていたんだ。でもそれは違うよね。私が人間でいる限り心はちゃんとここにあるって。だからこれから私少し強くなろうと思う。翼がなくても空は飛べるってね。今日は聞いてくれてありがとう。 Eye without wings. We've still not even gotten to the Ouroboros rebellion yet. 続きまして本日の午後3時56分、ゼネラルリソースのアルデア・カルロス・ナシメント常務が急性心不全のため亡くなりました。75歳でした。ナシメント常務はここ数年にわたって数回の心臓移植を受けていたそうです。つい最近も同社が開発した人工心臓を自らの希望で移植していたとのこと。死因もどうやら人工心臓のネットワークに接続されていた自動制御プログラムが何らかの原因で暴走したことによるものとみられ、関係者の間でも大きな波紋を呼んでいます。事故の他にテロの可能性も含め、同社では大規模な調査が現在も行われています。繰り返しお伝えします。たった今入った情報によりますと、これでユーピオを使わずして対戦が始まる。邪魔者は消えた。この漁夫の利高くつくぞ。Ah, sure, it's both of them. いつからいた？分かっている。ユーピオのアイドルはお前にくれてやる。早く革命とやらでこのユージアを焼き尽くせ。そしてゼネラルとニューコムの焼け野原に立つのは私だ。
can I open this yet? Nope. Here you go. ゼネラルリソースの内紛が両者の全面戦争へ発展する可能性が出てきた。大事に至る前に兵器工場を攻撃し、ゼネラルリソースの行動を牽制する。なお、本作戦では実戦投入テストを兼ねて新たに配備されたニューコム製コフィンオルシラスに登場してもらう。またレーダー網のか乱用に ECM 空中空母スフィルナを同行させジャミングとの同時攻撃を展開する。以上、諸君の健闘を祈る。 Spinner, you say? You know, the aircraft carrier for Ouroboros. やっぱりニューコムの機体は違う。でもニューコムのカラーリングのままで飛んでいいの？ Engage. ジャミング開始します。 Jamming. Warning. Missile alert. Bullseye. Warning. Bullseye. Caution. Damage. 大丈夫ですか？ Bullseye. What's the jamming actually doing then? Bullseye. Caution. 安全な高度まで上昇してください。 Caution. Pull up. Oh, okay. Caution. Pull up. Caution. Pull up. Caution. Pull What up. is the safe altitude? Right, nope. Jamming. Bullseye. So we're likely flying Newcom planes specifically so that Newcom will get framed for this attack. So that the war will escalate. Bullseye. Bullseye. Caution. 安全な高度まで上昇してください。 Caution. Pull up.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  Looks so nice up there. Jamming.
終了。直ちに郵票本部へ帰還せよ。着陸します。Landing. Pull up. Pull up. Pull up, touchdown, pull up, touchdown. You fucking mind up. Landing. Nice landing. Press B to jump. You didn't press B to jump. Don't accept that you press B to jump. ゼネラルリソースの兵器工場の制圧に成功した。 Those weren't weapons factories, those were radar installations. Communication interrupted. Receiving emergency broadcast. Just now, General Resource held a press conference revealing that company buildings were bombed by Newcom fighters this morning, resulting in many civilian casualties. General Resource stated, "This is a cowardly act of terrorism by Newcom and we are prepared to retaliate in kind." Newcom denies the accusation, claiming this could all have been planned by General Resource. Tensions continuing from the Faith Park incident have only been compounded by this development. あの作戦は罠だったんだ。パークのやつ、俺たちに世界大戦を起こさせやがった。確かなの？ニューコムとゼネラルを戦わせるだけ戦わせてどうする気？マネ。もちろんユージア全土、いや世界をパークが統治するつもりだろう。I can't believe how much longer this pathway is. Like all the others. はい、こちらはポートエドワーズ上空まで数キロを飛んでいるところでご覧になれますでしょうか。ポートエドワーズから黒煙がいくつも上がっています。その上空ではニューコム、ゼネラルリソース両企業の基地より出撃した多数の戦闘機の姿が。あ、また爆発です。ものすごい音がしました。皆さんに私の声が届いて。はい、スタジオです。ここでもう一度今までの情報を整理し、繰り返しお伝えすることにしましょう。本日午後、ユージアのポートエドワーズでゼネラルリソースとニューコムが交戦状態に突入しました。そしてその戦いは現在も続いています。NUN 新国際連合では事態を解決するためユーピオの治安維持部隊の派遣を決定。The war. Human resources surpassed the jurisdiction of national government as a result of their growing global influence. While small-scale terrorism and territorial disputes continue to occur, conflicts between nations have become effectively impossible. Because of this, the forcibly downscaled military-industrial complex has become a market monopolized by General Resource Limited. However, they have done little weapons research, foregoing investment in extremely costly research on fighter jets. They have focused on improving existing models. Recently, corporate disputes between Newcom Inc. and General Resource Limited have grown more violent. As these conflicts have grown in scope, war once again threatens the lives of citizens. Kind never seen between corporations until now.緊急事態だ。ゼネラルリソースとニューコムが全面戦争に突入した。都市防衛のため
進行する全ての勢力を撃退せよ。現在戦闘区域は非常に混乱しており、報道兵なども飛行している。任務遂行に際し、これら民間機には十分注意すること。なお、今回の任務より最新鋭機ベルクトに登場してもらう。諸君の働きに期待する。以上。Okay. Engage. Caution. Stall. Warning. Bullseye. Caution. Bullseye. Alright. Warning. Warning. Missile alert. Missile alert. Bullseye. Second set. Warning. Warning. Bingo. Bingo. Bullseye. Last one. Warning. Bullseye. レーダーが新たなキーをキャッチ。総数不明。警戒せよ。 Update target. Alright, let's go. There's that 4 of them. How did all of that miss? Flew right into it. Bullseye. These ones can take a bit of punishment. Bullseye.
What's the Aeon generator? Bullseye. Mission accomplished. ゼネラルリソースとニューコム、両軍事勢力の大幅な弱体化に成功した。Both militaries have been heavily exhausted. Now Ouroboros can come in and mop メリ up. トン地域の今後1時間以内の降水確率は 76.5% です。予想最高気温は20度、予想最低気温は15度。始まりはキャッシュディスペンサーでした。エレクトロスフィアの基幹ルートの制御システムに大量のインタラプトが発生し、スフィアを流れる全ての情報が混乱している模様です。このためゼネラルリソース、ニューコムの両社に関連する銀行など多くの施設が機能停止に至ったのです。原理的にスフィアでこのような事故は起こり得ないはずですが、原因の究明を待ちたいと思います。これは事故ではありません。たった今入った情報によりますと、ウロボロスと名乗る集団からこの一連のパニックを仕掛けたとの犯行声明がゼネラルリソース本社に届いたとのことです。ただし同社の広報ではこの件についての情報公開を拒否しています。我々にとってこの攻撃は必然である。肉体という呪縛にしがみついた。Yeah, we already heard this. はい、空港です。こちらでは各地区を結ぶエアラインが全便欠航となっています。その理由についての発表はまだありません。一部地区でゼネラルリソースの制空権が完全に略奪されたとの噂もあり、空港は混乱の極みを見せています。皆さん、私はジオフロントから50キロほど離れた場所からお送りしています。ご覧いただけるでしょうか。私の上空では多数の戦闘機の編隊がジオフロント方面に向かっていく姿を何度もカメラで捉えています。我々の決起を多くの人々はまだ誤解していることだろう。ゼネラルリソース系列の報道機関では、すでに我々は。さて、君たちサーフが心血を注いできた活躍には感謝している。今までの我々は平和などという曖昧で見えない心の報酬を求めていたため、無益な血を流した者も多く苦しい時もあったはずだ。しかし今日そんな時代はあっけなく幕を閉じた。そしてここからは私から個人的にサーフ所属のエース諸君に言葉を送ろう。今こそ立ち上がり我々の革命に参加したまえ。本日をもってサーフは解散。ウロボロスの革命家であり指導者アビサル・ディジョンの指揮下にでも。嘘。あの男がクーデターの指導者ですって。嘘でしょ。この戦い全ての元凶がディジョン。みんなごめん。私この目で確かめてくる。ディジョン。待っていたよ。我らが革命のために生まれし愛しい娘。何をしようっていうの？ディジョン。She definitely went off on her own. あなたはあの時私
私から翼を取り上げた。そしてユーピョに何もかも知ってた。ならば今お前に翼を返してあげよう。ナイトレーベン、どうしてここに。レナ、お前のために用意したこの翼を手に我々の革命に。やはりあなたがどこなの。姿はなくともここにいる。昔からずっとお前のことを見つめていた。サブリメーション。そうだ。そしてこの戦いが終われば誰もがこの私のようになる。さあ、自らの手で夢を叶える時だ、レナ。 So no matter what path you take, even if you stick with her, she joins Ouroboros for the sake of flying now, thus fulfilling the promise she made of she will shoot down anybody for the sake of flying. こうなったらクーデターに合流してレナを連れ戻すしかない。 Engage. Bingo. Warning. Nope. Warning. Bullseye. Bullseye. Just going around for another pass. Have some fun. Bullseye. I'm sorry, did I say fun? I meant missiles. Oh shit, Eric actually shot somebody down. So, you might die. Warning. Missile alert. Bullseye. Warning. Warning. Missile alert. Warning. Damage. Warning. Warning. Oh, they're all coming at me. Missile alert. Missile alert. Warning. Damage. Warning. Really wish you would stop auto switching my targets. Like,
Like, I'm chasing a specific target, I'm working towards getting them, and then all of a sudden, my indicator's gone because the game switched targets without asking me. Bullseye. So this should be the last one. Bingo. And to be continued should mean we're on the home stretch. おお、なんだ、でかい。やれるのか。ディジョー、私あなたを許せない。レナが。Oh. So if we actually stuck by Reyna, then she takes the Night Raven and immediately turns against Dijon. I like that. Too bad you're getting an ironing board. レナめ、ナイトレーベンでこの私を撃とうなどと馬鹿げた真似を。苦労を無駄にするとは。よくもレナを。Engage. Oh no. One of my favourite Simpsons bits, just because of how stupid and innocently devious it is. When Marge looks in the window of a jewellery shop and is like, oh, diamond ring's beautiful. And Homer's like, well, maybe somebody will get it you for Christmas. And then in his head, he just thinks now she'll be really surprised when she opens the ironing board cover. Warning. He's just so fucking dumb. Missile alert. Warning. Missile alert. Bullseye. Damage. This plane is great. I can just keep going without having to worry about stop. Warning. Warning.
Warning. Bullseye. Caution. Damage. Well, the good news is the cannons don't have much range. Bullseye. Warning. Missile alert. Missile alert. Caution. Damage. Missile alert. There we go. Last round. Bullseye. Eat shit. Mission accomplished. とどめはやらせてくれ。レナ、借りを今返す。Is that the end? Oh. 俺たちサーフにはもう一人借りを返すべきやつが。このままユーピオへ戻ろう。 Engage. Yeah, let's go kill the boss. Bullseye. Although what's mildly interesting is this might be the only ending where we didn't shoot Dijon down. Bullseye. Warning. Missile alert. Warning. Bullseye. That's every single pathway. Come on. Hell, it still frustrates me that the pathway where you join Dijon, they just decide to turn on you for no adequately explained reason. Bullseye. A choice thing. You do get the choices in the decide moments, and that's what takes you onto the separate pathways. Bullseye. Somebody wants to say hello to me. Bullseye. That was the smoothest I've pulled that off in this entire playthrough.
That should be it.扉が開いたぞ。突入する。パーク。貴様ら死んでなかったのか。ディションがお前を待ってるぜ。Clear to engage. Caution. Pull up. Caution. Bullseye. Mission accomplished. 戦争も革命もユーピオもサーフも恋も憎しみもみんな亡くなったな。さてこれからどうしよう。Oh, Rhea didn't die. The only ending where Reyna didn't die. Wing back around and take her down. Oh, that's all 5 endings. Nah, not the missiles. The cannons. Yeah, that one being a little longer before the Revolution. The Revolution was so short, this one. Like, it happens, we immediately go to deal with it, and then it's done. We don't deal with Night Raven, we don't deal with Dijon, because he dies in the crash of the aircraft carrier. I think, like, the series going forward, having single storylines that are a little longer is definitely an idea for the better. Single storyline, single cohesive, concise idea that's easier to follow as a result. This was ambitious. Definitely give it that. But like, it's probably because I've done all 5 endings in 2 sittings. I'm just like the. Gameplay-wise, absolutely still holds up. It's a lot of fun. Thank you. I only got shot down once. Every other time was because it just flew into the ground. Or a wall.
I think what is positive though is I think all the character motivations were explained over the course of the 5 runs. I think we ended up knowing and understanding like why a lot of what happened. As for the fan translation though, like, good quality. Definitely pick up this fan translation if you want to play in this game. It's good work. Very good work. And that fulfills the promise I made to Flame to do all 5 endings. Which, like, it's a good thing I did promise that, because doing one ending is so insubstantial. In terms of, like, the amount of gameplay you get and the story.やっとまた会えたな。どうだ？もう気がついているのかもしれないが、お前は私によって作られたプログラムだったのだ。そしてこれまでお前が見てきた全ての出来事、この私がお前を AI としてプログラムした全ての可能性、それが私に答えを教えてくれた。ここまでたどり着いたお前は、多くのパターンによって変化し続ける全ての世界で、あの男を完璧に抹殺することができたはずだ。私から陽子を奪ったあの男、デッドコピーとして自分だけは抜け抜けと生き残ったあの男、ビジョン。奴の思考を複製したプログラムの全てを完全に消去してやった。可能性は全て見せてもらった。それではこれから真実の世界へお前を放つことにしよう。さあ、今までの出来事、記憶を全て忘れ、その目でこの世界の現実をしっかりと知るがいい。この世界が誰が何のために作ったものなのか。さあ、あらかじめ仕組まれた物語など存在しない。ゲームを始めよう。And that's why you get all 5 endings. For the reveal that all of this was a simulation and you were a program. I think the most awkward part of the reveal is that Simon is such a non-factor in every story. You only see him if you go to Newcom, and even then he barely appears. I think the events of this do actually happen. But, like, which permutation, I'm not sure.
So the Ace Combat Wiki explains it as the conflict is revealed to have been a simulation created by Simon to test whether a sublimated character, Dijon, would be killed, since the player controlling an AI developed by Simon will always kill Dijon no matter what end is saying. Simon is pleased with the stimulation and is assumed to release the AI into the real world. Beyond that, like, he says he deleted every version, every copy of Dijon. Whereas the war that happens here is supposed to have actually happened in later games or something. I don't know. Oh, it doesn't matter. Because Ace Combat 3 is the furthest game along in the timeline. Every other game after this takes place before it. I wasn't aware of that, actually. That this game was the furthest along in the timeline. Like, I think Ace Combat 7 was the closest in time to this one, and even then, it takes place like 21 years before this game. But that's Ace Combat 3. All the endings. And that's why you do all the endings, to find out the entire thing was a simulation. Test whether a sublimated character would be killed, yes. And in every permutation in the simulation, you prove that yes, it can. Ah, no, it's a little confusing. Let me take another look. Because it's like... what is the whole deal with Simon? Because, like, he's so integral to the story, but he's so barely even there. During experimentation on sublimation, general resource pilot Abyssal Dijon. Anyway, in Dijon killed by a bombing, though Dijon's conscious escaped by loading onto the despite the assassination being carried out by General Resource Limited itself.
Starting playing Dijon for his death. For death. I'm not entirely sure about the way it all works. And again, like, these characters that are so integral to the entire reason the story even happens barely appear. Do not really know. Just pick any of these. That's been all of Ace Combat 3. We even ended up doing that other optional mission that seems like could have been entirely avoided. The one where we have to shoot down the chimneys to let the blimp crash. I'm not entirely sure what we'll do next. I've been talking about doing a JRPG. I was thinking most likely Breath of Fire 3, but like, maybe I will go back and actually finish Final Fantasy 9. See if I've still got the save file for it. Should do, but like, I had issues with some of these save files appearing. I don't know what's happened with the Crisis Core save file. We were doing Crisis Core last year, but it's gone. Anyway, I want to thank everybody for joining the stream. Really appreciate it. Big special thank you to everybody in the chat about the stream. What do we have? Zeke, Ninja, Flame, Panda, Rockstonian. Everybody. I'm glad the stream ended up evening out. Like, that's good. And because of that, we've got an Ace Combat 3 solved. Finished. Done. Now, I guess the next Ace Combat game will probably be 4 at some point. I think my general rule with a lot of these things is release order rather than chronological order, because that's how the story was originally intended. If there's an overarching story, the gameplay improvements will be as you go. It's like we did Yakuza 1, and Yakuza 1 was rough. But I could have done the remake Yakuza Kiwami, and then Yakuza Kiwami 2, the remake of 2. And then we'd have gotten to Yakuza 3, and Kiwami was made after 5, I think. And we got the remasters of 3, 4, and 5, but they haven't remade the game, they just remastered it.
So you'd be stepping down and it'd be uncomfortable and you'd probably enjoy your history less because of it. Or like if you did Kingdom Hearts in chronological order and the quality would just vary wildly. Like start with Birth by Sleep and then when you get to Kingdom Hearts 1, it's the first game in the series and the quality of the gameplay is so... The stuff like do things in release order. I think 4 came out next. I think it was 450. Not sure where the PSP games fit in. Order. 4-5 Advance. Probably not going to play that. 0x6 Joint Assault 7. Ace Combat 04 Shattered Skies releases Distant Thunder in Europe. First entry in the series to thoroughly flesh out Strange Reel as the main setting. So, you know, it might be the best place to start in that regard. Initially intended as a serious reboot, Shattered Skies returned to the gameplay structure of Air Combat and Ace Combat 2 with fast-paced action and mission variety and a more linear plot. USEA was the continent 3 took place on. Erusia is a separate entity, which I think by the time this game takes place, Erusia is gone because it's ruled, like the continent is basically ruled by corporations. But Erusia is one is but yeah, when we return with Ace Combat at some point, it'll be at 04, Shattered Skies, or the European version, Distant Thunder, probably Shattered Skies. But yeah, that's pretty much it. Not really anything else to say, so thank you all for watching. Have yourselves a fantastic time again. Catch you next time, guys. Bye.